radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, il est samedi, il est 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Zot konn tre bien. Mo la avek zot tou le samdi pou set emision ki zot konn tre bien, ki apel Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tronpe. E mo swete zot finn instal zot tre bien atraver lezonn. E la, kot zot pe ekoute, que ce soit sur le Facebook de MGD, que ce soit sur le Facebook de moradio.com, que ce soit sur le YouTube de Mo Radio, que ce soit sur le Twitch ou même la radio. La, peu importe kot sa zot pe ekoute, mo swet zot tou la bienvenue. E la, si zot dan le nord, dan le sid, dan lest ou dan lwest du mond, mo swete zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir. Nou fer enn koukou deza a Gérard Sarah, a Margaret René, a Cathy Laurie Guillard, Dina Rahim e Yanni Dinatan. Bienvenue a zot atraver lezonn de moradio.com ki la avek zot tou le samdi. Lemision se Kot Zot, se mwa deryer le mikro e se zot devan zot ordinater. Volim monte a fon e apresie lamizik ki mo pou kapav zwe pou zot. E bien sir, e bien sir, bien sir, zot konn tre bien. Zot konn tre bien, si zot anvi ekout enn ti sega ou de atraver lezonn, zot bizin fer lapel sur le WhatsApp ki est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, sur le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34, se le nimero ki zot fer lapel si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn. Alor, donk, mo panse li koumsa. On y va. Dan lezane 60, mo rapel Lil Moris kouma ti ete. Boukou dimoun ti pe viv dan larmoni, sakenn ti respekte so prosin. Langaz ki nou ti pe koze, pa ti dir malbar, laskar, kreol. Dimoun ti pe dir kretien, sinwa, indien, mizilman. Sa lepok la, mo dir ou, larzan napa ti pe domine. Nou tou ti ena lakorite, wi, dimoun ti kontan partaze. Li ti ena brazil, pipangay, mo ti ena ziromon, pomdeter. Mo ti ena motonel, sousou, tousala ti done san ezite. Aster la mo pe dimande, kisannla responsab tousala? Zom politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Si to santi twa konserne, trouv enn solision pou aret sa. Tro boukou divizion pe deroule lor sa zil ki pa merit sa. Aster la mo pe dimande, kisannla responsab tousala? Zom politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Si to santi twa konserne, trouv enn solision pou aret sa. Tro boukou divizion pe deroule lor sa zil ki pa merit sa. Nou lepep morisien, diskriminasion napa existe. Azordi pa kone ki pe arive, leservo la li finn detourne. Eski lapolitik, larelizion ki fer twa reflesi diferaman? La mo krwar ki to dan perdision, to pa finn aprann to zistwar. Zistwar nou pei azordi, divizion, konfizion ki pe regne. Lape ki ti ena dan lepase, la li finn ranplase par laenn. Si mo pe sant sa azordi, sinpleman pou dir zot laverite. Solision pou retourn dan lape, nou bizin pran sime lakorite. Aster la mo pe dimande, kisannla responsab tousala? Zom politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Si to santi twa konserne, trouv enn solision pou aret sa. Tro boukou divizion pe deroule lor sa zil ki pa merit sa. Aster la mo pe dimande, kisannla responsab tousala? Zom politik, larelizion, eski to santi twa konserne? Si to santi twa konserne, Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, l'émission c'est Kot Zot et ki la avek zot tou le samdi soir à partir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Nou fer enn koukou et bienvenue à Lucien One. Salut à toi, Lucien, et sans oublier Rosie, Zosie plutôt, pas Rosie, Zosie One. Salut azot. Alors donc, on espère que vous passez un très bon moment avec moi ce soir. Oui, mo espere. Alors donc, si zot anvi pas enn ti moman enn tipe pli spesial, seki zot bizin fer, zot rod de ti sega, enn ti sega dan zot latet ki zot anvi ekoute se swar. Alors donc, lerla li pou vinn spesial pou zot. Alors donc, zot kapav fer li atraver le WhatsApp, zot telefonn mwa, e lerla zot dir mwa ki sega zot anvi ekoute, enn ou de. Alors donc, par personne, hein, pas trois, pas quatre, pas cinq, hein, enn ou de sega par personne. Le numéro, le WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. Sega Lamer, nou ale, Stéphane Jolicoeur. Aha. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Chouacha. Salut à toi, Chouacha. Bienvenue à toi. Ça fait plaisir toujours de te voir. Et aussi, nou fer enn coucou à Yoni Sautrel du côté de l'île Maurice. Salut à toi, Yoni. Bienvenue à travers le www.moradio.com. Alors, donc, on y va tout de suite avec la prochaine chanson qui nous vient de Josian Marimoutou. Donn valer a nou kiltir. On va écouter ça, hein. Nou get enn kou ki kalite valer li pe donn nou kiltir, hein. Tap, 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 tap to lame. Ah, Jody le Bouper Mal, check the messenger, s'il te plaît. Nou ravann, pe bate nou danse, ma ravann sa kouye, donn valer nou kiltir. Tap, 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 tap to lame. Bouz, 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 bouz to lerin. Nou ravann, pe bate nou danse, nou triang, triange. Et voilà, fais un coucou et bienvenue à Nikos. Salut à toi, Nikos. Nou destin finn kre par nou fami, finn donn enn gran lanfaz kiltir, sega morisien. Twa, kan to bat sa ravann la, son la pe propaz dan later, fer nou zanset reveye. Mo zanfan, dekoumans zot tann enn sega, zot degaze, zot leve, tap zot lame, zot danse. Nou sega tipik, kre par nou bann zanset, respekte misie ti frer, finn lev loner nou sega. Nou sega finn al lwin laba, laba, Rodrig, La Réunion, nou sega finn al lwin laba, laba. Nou sega finn al lwin laba, laba, Lafrans, Itali, nou sega finn al Et voilà, on fait un coucou à Rabat et Rosie, c'est Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Ostrali, Kanada, nou sega finn al lwin laba, laba. Nou sega finn al lwin laba, laba. Dan Lafrik, dan Lazi, nou sega finn al Oh, peut-être je dirais un salut, bonsoir à Rosetta. Et voilà, bonsoir à toi. Tap, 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 tap to lame. Bouz, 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 bouz to lerin. Nou ravann, pe bate nou danse, ma ravann sa kouye, donn valer nou kiltir. Tap, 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 tap to lame. Bouz, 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 bouz to lerin. Nou ravann, pe bate nou danse, nou triang, triange, donn valer nou kiltir. Nou sega finn al lwin laba, laba, Rodrig, La Réunion, nou sega finn al lwin laba, laba. Nou sega finn al lwin laba, laba, Lafrans, Itali, nou sega finn al lwin laba, laba. Nou sega finn al lwin laba, laba, Ostrali, Kanada, nou sega finn al lwin laba, laba. Nou sega finn al lwin laba, laba, dan Lafrik, dan Lazi, nou sega finn al lwin laba, laba. Tap, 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 tap to lame. Ah, ah. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et voilà, bien sûr, bien sûr, bien sûr, nou la, nou prezan, e zot konn tre bien le samedi soir koman sa pase isi atraver les ondes de Mo Radio, sur l'émission de Kot Zot. Seki zot bizin fer, si zot anvi ekout enn ou de ti sega de zot preferans, ki mwa, mo pa kone, parski mwa, mo pe zwe seki mo kapav. An tou ka, si zot pa pou telefone pou demann bann sega, zot bizin ekout seki mo pe zwe. Alors donc, voilà. Alors donc, voilà. Le numéro de WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Se sa, se nimero ki zot bizin telefone pou zot koz avek mwa live and direct, koumsa zot kapav demann zot enn ou de ti sega zwe atraver lezond se swar. Alor, kom dabitid, zot kone kouma sa se pas le samdi swar. Alor, donk, vwala, nou pou kontigne avek ki? Enn ti lanbians sega, nou ale toutswit. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Zozi One. Salut à toi. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. vwala, bien sir, zot pe ekout Kot Zot atraver lezond de www.moradio.com, ki la avek zot tou le samdi. E nou koumanse apartir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe e 22h sur l'île Maurice. Donk, vwala, si zot la, zot prezan, mo swet zot tou la bienveni. E bien sir, mo swet osi la bienveni a Rosie Rabot. Salut à toi, Rosie, mo panse se twa. Alor donk, vwala. Alor donk, si to anvi invit zot bann kamarad, zot fami, kouzin, kouzinn, tonton, matant, e bien sir, vous êtes la bienvenue. E la, nou pou al ekout enn sanson de Michael Clancy, ki s'appelle Pa ignor mwa. Écoutez les paroles de cette chanson, on va tout de suite. Mo prezant zot mo nouvo tit, Pa ignor mwa. Mo dedie sa sega la pou tou bann dimoun ki santi zot ignore par zot fami ek zot bann kamarad. Enn remersiman pou tou bann dimoun ki pa finn ignor mwa ek finn permet mwa exprim mo santiman atraver sa klip la. Mo finn ne lor enn ti zil, lakontantman lafami. Mo'nn grandi dan enn lot pei, mo retrouv mwa san fami. Mo pa finn vinn lor later pou amenn enn lavi amer. Aster mo ena mo partner, mo ere avek mo zezer. Kifer zot pe ignor mwa, kifer zot pa le trouv mwa? Pourtan mo parey kouma zot, nou tou nou disan mem kouler. Kifer zot pe ignor mwa, kifer zot pa le trouv mwa? Pourtan mo parey kouma zot, nou tou nou disan mem kouler. Nou pe viv lor mem later. Ki rezon zot azir koumsa? Dir mwa kifer zot pe kraz mwa. Mo konpran ki zot bizin lespas, napa krwar ki mo mem dan bide klas. Mo rapel kan nou ti ansam, asize matine partaze. Zordi tousala finn sanze, pa traka, mo pa pou deranz zot. Kifer zot pe ignor mwa, kifer zot pa le trouv mwa? Pourtan mo parey kouma zot, nou tou nou disan mem kouler. Kifer zot pe ignor mwa, kifer zot pa le trouv mwa? Pourtan mo parey kouma zot, nou tou nou disan mem kouler. Nou pe viv lor mem later. Mo finn ne lor enn ti zil, lakontantman lafami. Mo'nn grandi dan enn lot pei, mo retrouv mwa san fami. Mo pa finn vinn lor later pou amenn enn lavi amer. Aster mo ena mo partner, mo ere avek mo zezer. Kifer zot pe ignor mwa, kifer zot pa le trouv mwa? Pourtan mo parey kouma zot, nou tou nou disan mem kouler. Kifer zot pe ignor mwa, kifer zot pa le trouv mwa? Pourtan mo parey kouma zot, nou tou nou disan mem kouler. Nou pe viv lor mem later. Kifer zot pe ignor mwa, kifer zot pa le trouv mwa? Pourtan mo parey kouma zot, nou tou nou disan mem kouler. Kifer zot pe ignor mwa, kifer zot pa le trouv mwa? Pourtan mo parey kouma zot, nou tou nou disan mem kouler. Nou pe viv lor mem later, nou tou nou disan mem kouler. Nou pe viv lor mem later, nou tou nou disan mem kouler. Nou pe viv lor mem later. E vwala, bien sir, pe viv lor mem later, nou tou disan, nou tou mem kouler, me kifer zot pe ignor mwa? Quelle chanson de Michael Clancy, bien sûr, le fils de Roger et de Marie-Josée Clancy. Aster la, ekout sannla la, très doux, très calme. Écoutez les paroles de cette chanson. Rann mwa nou pei, sa se anviron 1 minit, mais moins que 2 minutes. On va écouter. Santi mo zil pe dezespere, mo neglizans li finn afekte. Santi loble finn sanz kouler, santi sab lan finn polie. Mo nepli kapav respire, me dir mwa kot mo'nn fote. Zordi mo nepli kapav marse, pourtan mo pep finn mobilize dan enn lelan solidarite. Mo esor long pou proteze, zoli laplas finn souye. Me dir mwa kot to ti ete. Zordi, santi mo zil la pe detrir, santi mo zil la pe vande. Lor mo laplas napa kamarse, pourtan later kot mo finn ne. Li pe kriye, to pa le tande, li pe marse, to get lot kote. Destriksion, destriksion par beton, destriksion par polision, lakaparman bann eskro, lekosistem pe masakre. Toulezour nou pe kriye, toulezour nou pe demande ki devlopman zot ape koze. Finn ler pou sanz mantalite. Mo zil, rann mwa mo pei. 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 Voilà, voilà, bien sûr. Amour la, azot la, nou tou la, e le son la. Un salut à Gérard Sarah, mo bann swan, mo dir li salut, bonheur. Et voilà, mo dir li, voilà, mes chers amis, Suleiman Abdul, salut à toi, Souli, Suleiman, non, Souli, Suleiman Abdul, SSSSA. Alors donc, voilà. Alors, nou ale enn ti kou tout de suite avec Ti Roland de Anonyme. Gramatin Ti Rolan pedale so bisiklet, li tras so lavi pou gagn enn bouse manze isi. Malgre zame li ti fasil, pie de kote. Zame mank dimoun direspe, malgre tou zot mesanste, Ti Rolan mars latet ot, wi, li kontign so sime. Rolan amenn lavi la, mem si li konplike. Koupe, transe, plonze, nwaye. Kont move tan li bataye, pou so fami viv ere. Dan lagras Bondie, li kontigne. Sa lavi la pa fasil, bizin manz ar li. Tonbe, leve, divan, tou pou serye. Sa lavi la pa fasil, bizin manz ar li. Tonbe, leve, divan, tou pou serye. Me sa lavi la pa fasil, bizin manz ar li. Tonbe, leve, divan, tou pou serye. Sa lavi la pa fasil, bizin manz ar li. Tonbe, leve, divan, tou pou serye. Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou et bienvenue à Frances Drave. Salut à toi, Frances. Bienvenue à travers le www.moradio.com pour l'émission de Kot Zot. Kouma zot konn tre bien, si to anvi ekout enn ou de sega atraver set emision se swar, zot kone ki zot bizin fer. Alor donk, zot bizin pran zot telefonn, al lor zot WhatsApp, azout sa nimero la. Le +44 78 80 76 42 34. Voilà. Zot azout sa, zot kapav telefone live and direct, koumsa zot kapav demann zot ti sante a la demann. Alor donk, les mwa fer zot kone ki lalinn telefonn pou ouver anviron 19 heures sur Londres et 20 heures sur l'Europe. À partir de 19 heures sur Londres et 20 heures sur l'Europe, la kot lalinn telefonn pou ouver, mo kapav dir, dan enn 18 minit anviron, ouswa mwins. Voilà, voilà. Donc, voilà. C'est à zot de le faire à partir de 19 heures sur Londres et 20 heures sur l'Europe. Lalinn telefonn pou ouver. Pou linstan, zot ekout seki mo pe zwe. Sa fwa koz ar twa, Et voilà, bien sûr, c'est le www.amourradio.com. Et voilà, mo bizin koup li. Voilà, donk, salut à zot tou, hein, ki la, ki prezan. Donk, voilà, nou pou kontigne avek le ti sanson ki la prezan. Alor donk, nou fer enn ti zafer melanze nasion. Se kot zot, se mwa, se zot, se nou, sur le www.moradio.com. Lespri nou sega. Lespri nou sega. Sakenn ena so diferans, me nou tou nou kapav dans lor enn sel son. Dan vibrasion nou pasion, fil twa serye. To pou dekouver enn linison. Eh, eh. Sakenn ena so diferans, lamizik li iniversel, nou pou fer enn son. Enn sel son pou tou pep La Réunion. Pep morisien e losean Indien. Libere, franse tou lekor, dikte nou sinbol lamitie. Wi. Sante, vwayaz ferme, ekout le son, nouvo kalite. Lerla sone pou nou sante, soley konekte, ale detrape, Tchila e nou sega, lespri maloya. Lerla sone pou nou sante. Tchila e nou sega, lespri nou sega. Lamizik sa mo medikaman, kameleon dan lapas an blan. Mi donn pou ale non-stop, pena drwa ale reni enn fot. Mwa mem esanse mizikalman, zot bann militan fer lesoz an gran. Met zot dan lazwa, mo kontan. Met zot dan lazwa, mo kontan. Olivier, wi, ena bien lontan, nou te dwa realiz zot ti son. E la, wi, nou fer pa sanblan, kar se wi le bon koneksion ant Moris, La Réunion, pou rezwenn partou dan losean Indien. Libere, franse tou lekor, dikte nou sinbol lamitie. Wi. Sante, vwayaz ferme, ekout le son, nouvo kalite. Lerla sone pou nou sante, soley konekte, ale detrape, Tchila e nou sega, lespri maloya. Lerla sone pou nou sante. Tchila e nou sega, lespri nou sega. Oh, lespri nou sega. Oh, lespri nou sega. Et voilà, bien sûr, lespri sega. Enn melanze nasion, ouais, on appelle ça enn ti melanze nasion atraver lezond de moradio.com. Alor, donk, voilà. E dan 10 minit, dan 10 minit, nou pou alim, pa alime, nou pou ouver lalign telefonn, le WhatsApp, e zot kapav telefone, demann zot ti sega, enn ou de par personn. Alor donk, vwala. E nou fer enn koukou e bienveni a Marie-Noëlle Bazek. Salut à toi Marie-Noëlle, bienvenue à travers le www.moradio.com. Nou retourn dan lezane 70 avek lavwa de Cyril Labonne, zot sant li tre bien. E wi, zot pou sant li tre bien ansam avek li. A, mo krwar se ti enn morso mizikal sa, hein? Me pa fer nanye. Lot kote montagn Samarel. Non, se enn repriz plito. Lot kote montagn Samarel. Lot kote montagn Samarel. Maser dibwa galigaya. Se n'est pas serin ki gazouye. Se n'est pas serin ki gazouye. Se n'est pas serin ki gazouye, se mon nam ki mont dan lezer. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Enn premie bon nouvel mo tande. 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 Mo zozo finn konn anvole. Mo al dan konsey minisipal. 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 Ramgoolam pa donn sigaret. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Enn premie bon nouvel mo tande. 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 Mo zozo finn konn anvole. Mo al dan konsey minisipal. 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 Ramgoolam pa donn sigaret. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Anou ale. Alouda limonad. Kot sa? Alouda limonad. Bali. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Aha. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad. Alouda limonad, vann dan bazar, bazar, bazar pou li. Alouda limonad, vann dan bazar. Alouda limonad, alouda limonad, vann dan bazar. E vwala, biensir, alouda limonad, zot konn tre bien kot sa vande, dan bazar. E vwala, nou kontigne. Hey, Mateo. Avoy bad, avoy good, avoy bad. Bann fam, bann zom, bann fam. Nou amenn li koumsa. Rodrigo, ha, ha. Mo tann dir ena enn bon program. Enn ta madam la dan sa program. Zordi wi, nou pou met laflam, nou pou met lagar. Sa son la pou bann fam ki kontan tam-tam. Dan program pe sa touye pam-pam, zoli fi kouma Lomo pa Lolo. Sa son la pou bann zom ki konn met lagar. Check tonton, mwa ta pe amize dan program, sa bann madam la pe fatig servo. Bann fam avoy bad, bann zom avoy good, bann fam avoy bad. Bann fam avoy good, bann zom avoy bad, bann fam avoy good. Nou avoy li dan lo, nou avoy li anba, nou amenn li lao, nou amenn li koumsa. Sa son la pou bann fam ki kontan tam-tam. Dan program pe sa touye pam-pam, zoli fi kouma Lomo pa Lolo. Sa son la pou bann zom ki konn met lagar. Check tonton, mwa ta pe amize dan program, sa bann madam la pe fatig servo. Sa fam la yem al latak, fode get li pa so kata, o li pa perdi letan, li pou pas a latak la, fode get li kouma li roul, li roul sa li. Fatig latet, wa, sa ti fam la. Mo ti trankil, li lev mo malad la. Mwa mo lor rode, man mo pe pran jaz, o get lo fam la, bann la pe rann gaz. Pale dakor ki fam la lor lako. Ansam, we, nou fini tom dakor. We, mo finn trouve se li mem mi amour. Mademwazel, anvoye, les ou ale, les mo go. sa son la kontrol ou lespri. Mademwazel, anvoye, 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 les mo gou. Ferm ou lizie, pa bizin onte, les sa son la kontrol ou lespri. Sa son la pou bann fam ki kontan tam-tam. Dan program pe sakouye bam-bam, zoli fi kouma Lomo Balolo. Sa son la pou bann zom ki konn met lagam. Chek tonton, mwa tann pe amize dan program, sa bann madam la pe fatig servo. Bann fam la pe bouze, ayo, hein. Mouvman partou kote, ayo, hein. Se swar pina kolada, zordi nou pa pou ena traka. Bann fam la pe roule, ayo, hein. Mouvman partou kote, ayo, hein. Se swar pina kolada, isi se swar sa se pas koumsa. Mo'nn zwenn enn zoli miss, mo krwar ki mo pou fer li vinn mo Lady Diana. Enn mari fam sa, mo anvi marye mama. Mo'nn zwenn enn zoli miss, mo krwar ki mo pou fer li vinn mo Lady Diana. Enn mari fam sa, mo anvi marye mama. Sa son la pou bann fam ki kontan tam-tam. Dan program pe sakouye bam-bam, zoli fi kouma Lomo Balolo. Sa son la pou bann zom ki konn met lagam. Chek tonton, mwa tann pe amize dan program, sa bann madam la pe fatig servo. Tou bann zom inn so, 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 tou bann fam inn fe, fe, fe. DJ rezwe mo sa ridim la, donn mwa mo mikro, mo alim dife. Tou bann zom inn kas palto, tou bann fam inn larg seve. Ziska sekirite ape bouz la, ali larg dilo, li larg dilo, telefonn ponpie. Nou'nn bien amize, nou'nn bien defoule, stres dekale kan nou avoy sa son la. Nou'nn bien amize, nou'nn bien defoule, stres dekale kan nou avoy sa son la. E wi, bann madam la fatig servo. Eski se vre, madam, zot fatig servo? Alor, sa se lakestion mo poz mwa mem, an. Eski vreman bann madam la fatig servo? Ouswa nou ki anvi fatig nou servo ek bann madam la? E nou kapav get li dan de kote, an, dan de fason. Alor donk, nou al toutswit avek la prosenn. Ki zot dir? On y va. Non, mo krwar mo'nn fini zwe sa, nou zwe sannla. E wi, bien sir, zot pe ekout Kot Zot atraver lezond de moradio.com. E vwala, apartir 1 minit de mintnan, zot kapav fer lapel telefonik, zot kapav demann zot ti sega zot anvi ekoute, enn ou de sega par personn se swar. C'est à vous de jouer. E zis apre set sanson, lalign telefonn fini ouver. Zot pou kone fini ouver, hein. Mais personne t'aime comme moi. C'est toi et moi contre eux. Achète-moi, je te le demande. My baby love, ça pourrait être la folie, la folie, la folie. À toi, je pourrais m'abandonner, laisser les gens penser ce qu'ils veulent de nous. Avec toi, je me sens vraiment moi. Je suis bien quand t'es là, mais quand tu pars, tout est flou. Quand je pense à tout ce que j'ai mis de côté pour qu'un jour il y ait un semblant de nous, ça a fini par te rattraper. T'as pas su te contrôler, t'es même allé jusqu'au bout. Mais dis-moi comment je fais, dis-moi comment je fais pour te croire. Ça finit pareil quand on se revoit. Je voulais t'emmener loin, traverser la mer. On affrontera là-haut, mais à deux, juste qu'on dit de nous. Mais personne t'aime comme moi. C'est toi et moi contre eux. Achète-moi. Me kite yo pale kon yo le. Kite yo pale san yo sav. Ni enn zour ke mo te marie. Dlo ki koule an zie papa. Me kite yo pale kon yo le. Me kite yo pale san yo sav. J'avoue, c'est vrai, j'ai déconné. As-tu déjà vraiment trouvé mieux que moi ? À genoux, à genoux, babe. Douvan Bondie, baby, di mwa wi. Si ou kav cherche mwa, fo bese zie. Mwa à genoux, babe. À genoux, à genoux, babe. Douvan Bondie, baby, di mwa wi. Si ou kav cherche mwa, fo bese zie. Mwa à genoux, babe. apranti. Et voilà, maintenant, officiellement, la ligne téléphone finn rouver, le WhatsApp, c'est le +44 78 80 76 42 34. C'est à vous de faire l'appel. Vous demann enn ou de ti sega à travers les ondes ce soir. Mo redir le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Ruben Even Andy. Salut à toi. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Lebon, Sandrine, Badou et bien sûr, sans oublier Denis. Bienvenue à zot. Et nou fer enn salut et bienvenue à Zainab Alam Mbangli. Salut à toi, Zainab. Bienvenue à travers les ondes. E wi, kouma mo dir zot, lalign telefonn finn deza ouver. Si to anvi telefone, zot kapav fer li apartir de mintnan ziska lafin de lemision. Si to anvi ekout enn ou de sega ki pa sur le program, ki pa sur le playlist, alor donk zot gagn loportinite a, kouma mo dir, telefone e demann lasanson ki zot anvi ekoute se swar. Ale, on y va! E bien sir, zot pe ekout Koz Zot atraver lezond de moradio.com, ki la avek zot tou le samdi, 18h sur Londres, 19h sur l'Europe, 22h sur l'île Maurice. Bon, kwa ka mwa size, mo mazinn kouma François Légal, li finn pran letan pou degrenn nou zil Rodrig. So lafore, tousala ti pies avek so bann fonn natirel, so ti zean ek ekolozi ek so lekosistem marin finn boulverse par bann prodwi artifisiel. Sa osi li mari zoli, kan nou ti zil pe modernize nou lanvironnman, fode zame nou neglize. Nou ti zil so ekolozi ek so lekosistem marin finn boulverse par bann prodwi artifisiel. Sa osi li mari zoli, kan nou ti zil pe modernize nou lanvironnman, fode zame ki nou oubliye. Nou lanatir, samem nou resours natirel ki pe polie par bann zom san konsians. Ki lavenir pou zenerasion ki pe vini, nou bizin prezerv biodiversite. Nou lanatir, samem nou resours natirel ki pe polie par bann zom san konsians. Ki lavenir pou zenerasion ki pe vini, nou bizin prezerv biodiversite. Nou lanatir, samem nou resours natirel ki pe polie par bann zom san konsians. Ki lavenir pou zenerasion ki pe vini, nou bizin prezerv biodiversite. Et voilà, je dois l'avouer, je dois l'avouer, depuis le début de l'émission, il y a que des belles chansons, mo espere ki zot dakor avek mwa. Ah ouais, que des belles chansons, me pa bann sante andiable, bann sante ki a écouter, a relaxer, et écoute les paroles et tout. Alors donc, pour moi, c'est super jusqu'à maintenant, et mo espere li super kot zot osi, hein. Alors donc, voilà. Donk, nou kontigne avek la prosenn sanson ziska mo gagn enn premie lapel telefonik. Mo pa kone kot sa pou vini, kot sa li sorti lapel la. Me mo espere mo pa gagn pios telefonik, mo gagn zis lapel telefonik, hein. Allez, on y va. Et voilà, kouma mo dir, que de belles chansons jusqu'à maintenant. Alor, mo ena enn lapel deza, nou al pran li toutswit, nou al pran li toutswit. Allô, salut, bonsoir. Bonsoir, monsieur Jacques Roussel. Bonsoir, monsieur Patrick, navigateur. Comment allez-vous ? Oui, oui. Bah, ça va, ça va un peu mieux. Ah ben, c'est bien, c'est bien. Ça fait plaisir que t'es mieux ce soir. Voilà. Et bonsoir à toi et bonsoir à tout le monde qui écoute actuellement. Ah, bien sûr. Bonsoir à toi aussi, hein. Voilà. Alors, c'est pour te demander le séga de Casquette Velours de Nancy. Casquette Velours de Nancy Desrougères. Exactement, si c'est possible. Ah, mais bien sûr, c'est possible. Et voilà, c'est tout, voilà. Voilà, mais c'est bien, c'est bien, bien, bien. Et voilà. Et bonne soirée à toi. Merci et bonne soirée à toi aussi. Et donc, tu as une coupe gâteau là ce soir, hein. Ok. Allez, merci d'avoir appelé. Allez, e nou pou al rod so ti sante, ne vous en faites pas, comme d'habitude. Alors donc, la, mo'nn bliye lakel. Alors, donc, voilà. Voilà. Mo ena enn lot apel la. Alors, donc, mo espere ki li réapele, réapele, s'il vous plaît. Alors, donc, voilà. Alors, mwa, les mwa sey rod li, les mwa sey rod sa lapel la, enn kou. Non, plas mo gagn pios la, mo gagn lapel. Les mwa, voilà, les mwa sonn li mwa mem. Allô, bonsoir. Bonsoir, monsieur. Comment allez-vous ? Ça va bien, ça va bien. Et vous, Mwa, mo bizin dir sa. Pe pas lanwit ankor. Pardon ? Hein ? Pe pas lanwit pou danse ankor la. Ben, mo pa kone mwa, ou ki bizin, non, ou pas lapremidi, ou pa pas lanwit, ou ena sans. Voilà. Mwa, wi, wi, mwa lapremidi. Nou, dan bal matine, ou. Bal, hein, bal matine, se vre. Dan Moris, nou apel sa bal trwaziem az. Trwaziem az. Komanse 3 er, fini 10 er. 6 er, 7 er. Voilà. Hein, bizin dodo. Ouais, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Alors. Alors. Wi, mo ena enn ti soz request pou sante. Ok. Ton Anba Blan. Ena. Lanba Blan. Sante la. Lakel, wi, Lanba Blan. Ki version ou le ? Be, Ena bann version. Oh, ena boukou. Ah wi. Ena version orizinal, ena version de, kouma sa apel? Reunion. Ena version de, kouma li apele? Pierre Roselli. Ena version de Alain Permal. Ena boukou version. Ki pli interesan? Pou fer bann odians kontan danse. Me mo panse non, se pa enn kestion de pli interesan, lasanson se parey, melodi se parey. Mo panse bann Morisien, zot finn apresie li o komansman par Pierre Roselli. Ok. Sa mo lopinion personel, hein, sa mo lopinion personel, parski lasanson, li, mo ti ankor Moris, ankor piti, mo ti konn li par Pierre Roselli, nou pa ti kone mem si pa enn Malgas ki ti sant li avan, lorizinal, so lorizinal se enn Malgas. E, ah, enn Malgas, sa, wi, enn Malgas ki finn sant sa. Pierre Roselli finn repran lasanson. Letan li repran lasanson, lerla lasanson inn retrouv vinn sur lil Moris. E la kot vreman bann Morisien finn dekouver set sanson. Ah, wi. Ok. Parski mo ti pe travay soz pou li dan magazin Doremi. Ah bon? Kone lor lari Lasose. Ou pa kone si ou vinn aste bann, Enn ta fwa mo'nn al aste laba, mo ti bien konn misie la laba. Wi. Mo ti ape soz, travay dan magazin laba. Vann bann roman. Wi, mo kone bann roman, e so, mo kone Paris Match. Bann Paris Match. Paris Match. Se sa la, mo kone, mo kone, mo kone, mo kone. Ah, se bann poster, bann poster, bann santer, tou ti vande la. Bann poster Mike Brant, Rose Klein, se tou poster, ti. Hein? Kitfwa mo'nn trouv ou, mo'nn servi ou, Me mo ti ankor tro zenn, mo ti tann, mo pa parey, ah, mo ti tann. Mo ti ankor tann, mo pa ti ankor mir. Non, boukou fwa mo'nn al aste, mo'nn fer lake pou al aste sega laba. Sega, wi. Ti pe vann zis, apre ti ena nou, apre ti ena magazin Damou. Ben wi, ena Damou, ti ena Neptune, ti ena Damou, ti ena Ramdani, ti ena Sanasi kot bazar, ti ena boukou. Wi, wi. Wi, sa lepok la, bann la ti pe vann disk lamizik sega. Sa se, non, kaset ti vinn apre, non, bann disk 45 tour, bann disk 43 tour, ti pe vann sa, lontan sa ti pe vande kouma ti gato piman, hein. Wi, wi, pate so. Ah, wi, wi, wi. Kouma li sorti so, mo al aste, mo pa les li fre. Wi, wi. Alor, ou le lasanson Lanba Blan, Lanba Blan, hein, Lanba Blan de misie, kouma li apel la, Pierre Roselli, mo met li, parski kifer mo pou met li? Larezon ki mo pou met li, se parski se lasanson ki boukou Morisien finn konn Lanba Blan. Vwala. Lanba Blan, wi. Apre, ti ena, apre, si pa kaze, enn lot, Site Port Louis. Site Port Louis de Serge Lebrasse. Wi, Serge Lebrasse. Pena problem. Se sa. Pena problem. Oh. Bon, mersi, personn pa, mo ti koz Beau Bassin, me personn pa sant enn sante lor Beau Bassin, donk, se bon. Non, me ti ena enn sante lor Rose Hill, parey. Kat Born, apre ti ena Ti ena Kat Born, wi. Apre ti ena Rose Hill osi, André Serge Lebrasse ti pe dir sa bann mamzel rozilienn la, soz. Mo konn enn sante de Alain Permal. Ah. Alain Permal ki sant le trwa, Rose Hill, Curepipe, Rose Hill avek Port Louis, mo krwar. Wi, wi. Sa inn fer, sa inn fer. Me Rose Hill, personelman, non, mo pa kone. Beau Bassin osi, personelman, non, mo pa kone. Non, Beau Bassin, non, me ti ena Rose Hill, bann mamzel Lorette ek Kato Ver, ek wi, me sa, non, li, sante la, pa li sinpleman Rose Hill, li pe dir bann zafer, bann mamzel ki ti al lekol, Rose Hill, Kato Ver, et cetera, et cetera. Me, kouma mo pe dir, donk, vwala. E nou rod sa, soz, kouma apele? Site Port Louis, bien sir, Site Port Louis avek, avek Lanba Blan. Site Port Louis, Lanba Blan, pena problem. Nou fer ou sa plezir la. Eski, ok, mersi Site Port Louis, Site Port Louis pou ki? Pou ou, swa pou madam? Ben, pou tou bann Morisien, ah, wi, pou tou, ou pe dedie sa tou bann Morisien ki pe ekoute. Ekoute, tou bann fidel, tou bann fidel de moradio.com. Wi, wi, se sa. Vwala, pena problem. Ok, avek boukou plezir. Bien, mersi boukou, bien, mersi. Sa fer plezir, sa fer plezir. Tan ki zot telefone, sa donn mwa enn ti kouraz kelkepar. Wi. Parski dan lasemenn, mo ekout ou, me selman mo ena bann ti louvraz bizin fer avek. Non, me wi, non, normal, sinon, Sinon, Zozi larg ou lekou, sa. Wi. Zozi pou larg mo lekou, tir mo zorey. Exakteman, tir ou zorey. Kouma ou ti mis lekol ti abitie fer ek ou la. E tradision, ti ankor la, sa bann lasiet la ki ti pe fer. Lasiet pankor lave. Gagn soz, pe ekout Mister J lor radio. Pares. Hein, gagn maladi pares, se zis ekout radio. Ah ben, ki mo fer, mo bizin aret fer li, koumsa zot pa gagn maladi pares, hein. Ki ou dir? Mo bizin aret fer sa bann emision la, koumsa zot pa gagn sa bann maladi pares la. Non, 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 fode pa fer sa. Hein. Sankwa, madam pou soz, li dir ki to ena al dir misie la pou aret fer soz, jalsa. Aret fer jalsa, ok. Alor, donk, vwala. Ale, donk, se bien, se bien. Bon, ok. Lucien, mersi d'avoir apele, sa fer plezir. Non, non, non. Nou rod de ti sega, nou pou larg zot la, pa per ou. Tou mo plezir, se koz ar ou, epi met inpe dialog. Me se bien, se bien. Si tou dimoun fer sa, mo ti pou mari kontan. Mo ti pou donn mwa pli kouraz fer emision la pou zot. Parski zot kone, pe ariv dan laz, aster la, mo pre pou pran mo retret la. Bann la pe ras sa mikro la divan mwa. Ayo. Me wi, ou kone enn animater, kan li pran retret, bizin ras mikro divan li, sa, sankwa li radio mem. Non, me kan met, ti ou fos dan, ou kapav koze, mari. Wi, me pa fer nanye. Mo perik osi, parfwa, si tire nou kapav. Non, labous kapav koze, se bon. Wi. Non, me la ki ou pe dir mwa la? Ki ou pe dir mwa? Ou pe dir mwa, ou ena fos dan tou la. Non, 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 me mo pe dir ou, mo pe retret. Ma bon, ou pe refer lor oumem la. Non, me se bien, se zanti, se zanti. Alor, donk, se pa grav, parski inn ariv enn moman. Fer enn ti dialog, fer enn ti joke, kwa, wi. Lafam ki mo ti pli kontan o mond, elle s'appelle ma maman. Wi. Me si li ti met fos dan, kifer mo pa kapav mete mwa? Wi. Ayo. Wi, vwala. Ale, right, alor. Ben, mersi, mersi d'avoir apele, hein. Alor, si pli tar ou sa ou madam pe reflesi enn ti sega zot anvi ekoute, pa ezite, retelefone, hein. Pa de problem. Wi, wi, ok. Ale, mersi d'avoir apele. Mersi boukou. Ale, Lucien, mersi d'avoir apele. Ale, bye bye. Ok, bye bye. Bye. Et voilà, bien sûr, c'était Lucien One, du côté du Canada. Nou kontign sa sante la parski nou ti pe zwe li. Inn ariv par la, mo konpran. Lariv finn vinn so servi, dimoun dormi partou kote. Koumans fime, e mem. Et voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Et aussi, un salut, bienvenue à Kovilen Norchingen. Personn pa tande, personn pa trouve, me get ki'nn arive, me aster kisannla pou kapav fer sa zanfan la dan sa bed la? So rude boy fireman send, kan timann la kriye, personn pa tande, personn pa trouve, me get ki'nn arive, me aster kisannla pou kapav fer sa zanfan la dan sa bed la? So rude boy fire, papa finn tom dan lalkol, mama finn vinn preske fol. Viktim lapovrete, pou zot lavi pa drol. Pli gro sousi se selman lozman, larzan. Lerla ki finn arive, letan pena pou zanfan, timann fer tou seki anvi. Frekant tou sort kalite fos zami lor lari. Ladan ki fer plis sagrin, timann la li enn inosan. Li pa pe panse ena gro danze devan. Kan timann la kriye, personn pa tande, personn pa trouve, me get ki'nn arive, me aster kisannla pou kapav fer sa zanfan la dan sa bed la? So rude boy fireman send, kan timann la kriye, personn pa tande, personn pa trouve, me get ki'nn arive, me aster kisannla pou kapav fer sa zanfan la dan sa bed la? So rude boy fireman send. So paran pa'nn resi avoy li lekol, tro bel boulversman. Pa'nn gagn asim zot rol, ti ena enn mizer inpozan. Mama pankor viv, enn zefor li mank asistan. Pli Pli gro problem pe bizin roul soti mezon. Parfwa mo trouv ti mann avek bann zanfan ki dan mem problem ki li. Zot pe tras ar tou dimoun pou zot kapav gagn de roupi. Lerla mem parfwa to kapav trouv zot komet enn bann deli. Pena personn pou gid zot. Lamem zot gagn lespri pouri. Ti mann inn kriye, personn pa tande, personn pa trouve. Me get ki'nn arive, me aster kisannla pou kapav tir sa zanfan la dan sa beza? Roul boy fireman se, kan ti mann inn kriye, personn pa tande, personn pa trouve. Me get ki'nn arive, me aster kisannla pou kapav tir sa zanfan la dan sa beza? Roul boy fireman se, oh, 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 na, oh, oh, na, oh, na, oh, na, oh. E vwala, biensir, sur le www.moradio.com. Zot kone ki pe arive la, enn zafer pe arive. Nou pou al zwe toutswit la chanson demandée par Monsieur Patrick Navigateur, Casquette Velours. Mo kriye kasket velour, mo kriye, mo lasi fondi. Tantinet li navige bien dan pwin baraz. Lasi fondi pas dan lezer. Et voilà, bien sûr, Nancy Desrougères. Avec Casquette de velours, bien sûr, demandé par Patrick el Navigateur, à tous les auditeurs et les auditrices qui sont là présents à travers les ondes. C'est à vous. Et maintenant, nou pou al zwe la chanson demandée par Lucien. Lucien One, du côté du Canada. Linn telefone, li finn demann de ti sante. E donk, linn fer mwa al fouy mo lafore pou al rod sa de ti sante la. E an mem tan, mo fer enn koukou e bienveni à Jean-René Bastien. Salut à toi, Jean-René, bienvenue. Et aussi, un salut et bienvenue à Zosie Lachman. Et voilà, nou koumans la première chanson demandée par Lucien ce soir, à travers le WhatsApp, linn telefone, li gagn so sante. On y va. Ah oui, vraiment t'es jolie, avec ton lamba, ta lamba blanc, et moi je t'aime à la folie, avec ton lamba, ta lamba blanc, et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ta lamba blanc, tu fais tourner tant de têtes, avec ton lamba blanc. Je t'ai donné, je t'ai donné, je t'ai donné il y a 2 années. Pour tes 20 ans, pour tes 20 ans, pour tes 20 ans, un lamba blanc. Et dès que tu l'as mis, les garçons se mirent à chanter cette chanson. Ah oui, vraiment t'es jolie, avec ton lamba, ton lamba blanc, et moi je t'aime à la folie, avec ton lamba, ton lamba blanc, et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ton lamba blanc, tu fais tourner tant de têtes, avec ton lamba blanc. Quand au milieu de la danse, tu t'avances en silence, ton joli corps se balance en cadence, plein d'aisance. Ah oui, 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 t'es vraiment jolie. Ah oui, vraiment t'es jolie. Avec ton lamba, ton lamba blanc, et moi je t'aime à la folie. Avec ton lamba, ton lamba blanc, et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ton lamba blanc, tu fais tourner tant de têtes, avec ton lamba blanc. À chaque fois, à chaque fois, à chaque fois que je te vois, tu as toujours, tu as toujours, tu as toujours de nouveaux atouts. Et la mode a changé si souvent, et toi tu as gardé ton lamba blanc. Ah oui, vraiment t'es jolie. Avec ton lamba blanc la. Et moi je t'aime à la folie. Avec ce lamba blanc la. Et quand tu danses à la fête, avec ton lamba blanc la. Tu fais tourner tant de têtes, avec ton lamba blanc. Et voilà, bien sûr, la version de Pierre Roselli du côté de l'île de la Réunion. Et la chanson, nou konn tre bien, Lamba Blanc. Alors donc, et voilà, nou kontign avek la deuxième sante ki linn demande, linn telefone. Donc, voilà, si to anvi telefone, si to anvi ekout enn sante ou de sur cette émission, sa ki zot bizin fer, zot pran zot telefonn, fer enn WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Voilà, c'est à vous de le faire. Sinon, zot ekout sa ki mo zwe, hein. Allez, on y va tout de suite avec la deuxième chanson qui nous vient de Serge Lebois, Cité pour lui. Dan lakanpagn, dir nou ki nou fezer. Lafer to mo frer, Mardi Gra sakenn so bann. Nou bann Porlwizien, nou fami labour done. Azordi larenn fer nou lavil site. Porlwi, Porlwi, tomem nou kapital. Porlwi, Porlwi, nou bizin kontan. Porlwi, Porlwi, nou bizin gard nou loner, seki nou a fer aster nou a met dan to lame. Nou bann Porlwizien, aster nou kapav blage. Nou lavil Porlwi finn vinn enn gran site. London, Paris, New York, get ki nou frekante. Si to bat lizie, taler nou al dan lalinn. Porlwi, Porlwi, tomem nou kapital. Porlwi, Seki nou fer aster, nou a met dan to lame. Dan larad Port Louis, nou manze debarke. Tou seki to le, Port Louis to kapav gagne. Si to le manz minn, nou ena lotel Laiminn. Dan bazar santral, gagn roti Manilal. Port Louis, Port Louis, tomem nou kapital. Port Louis, Port Louis, nou bizin kontan. Port Louis, Port Louis, kot tou bann bon marse, nou bizin manze, nou bizin marye, lamem nou ale. Dan site Port Louis, ena zoli mamzel. Twa get zot marse, to leker zwe lamarel. Bann move garson, seki le vinn fer boufon, gagn kout parasol, tap dan zot fon kalson. Port Louis, Port Louis, tomem nou kapital. Port Louis, Port Louis, nou bizin kontan. Port Louis, Port Louis, kot tou bann bon marse, nou bizin manze, nou bizin marye, lamem nou ale. Kot tou bann bon marse, nou bizin manze, nou bizin marye, lamem nou ale. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Et voilà, bien sûr, tout le temps, la bande son de votre vie. Alors donc, c'est moradio.com, zot pe ekoute. Alors, nou finn zwe les deux chansons de, comment ça s'appelle, de Julien, et de Lucien plutôt, excuse-moi, c'est Lucien, et aussi la chanson demandée par Patrick Navigateur, ki zot finn apel le WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34. Donc, voilà. La ligne est ouverte, fini ouver. Boner, Mister J. Ah oui, boner, parski mo anvi ki zot telefone, se tou, demann bann sante la. San kwa, zot kapav res koumsa mem, mo zwe bann sante ki mwa, mo anvi zwe, se tou. Alors donc, zot kapav pran zot letan, zot telefone, hein. Pa prese, me zot kapav telefone kan zot pare. Bonzour mamzel, kouma ou apele? Ou kouler, ou lapo, ou manier ki interes mwa. Dan ou lizie mamzel, konn tou refle soley ki resof mo leker, donn mwa tou mo saler. Bonzour mamzel, kouma ou apele? Ou kouler, ou lapo, ou manier ki interes mwa. Dan ou lizie mamzel, konn tou refle soley ki resof mo leker, donn mwa tou mo saler. Ou parey kouma dan mo rev, depi lontan mo ti pe serse, zordi mo finn trouve. Zame mo pa ti pou krwar, me si mo rev pou realize, azordi mo trouv mo boner. Ou mem ki pou fer mo boner. Mamzel, mo dir ou mo pa krwar si ou divan mwa. E mem si ou ankor dan mo rev, mo pa le personn kas mo somey. Ou paret dan mo lavi kouma enn zoli roz. Ou mem ki mo finn swazire, ou mem ki pou rann mwa ere. Mamzel, mo dir ou mo pa krwar si ou divan mwa. E mem si ou ankor dan mo rev, mo pa le personn kas mo somey. Ou paret dan mo lavi kouma enn zoli roz. Ou mem ki mo finn swazire, ou mem ki pou rann mwa ere. Zoli mamzel, napa bizin ezite. Les mwa trap ou lame, gid ou sime. Parski nou toulede finn fer pou viv ansam. Ou mem pli zoli kado ki Bondie finn ofer mwa. Ou parey kouma dan mo rev, depi lontan. krwar, me si mo rev pou realize, azordi mo trouv mo boner. Mem ki pou fer mo boner. Mamzel pou dir ou mo pa krwar si ou divan mwa. E mem si mo ankor dan mo rev, mo pa le personn kas mo somey. Ou paret dan mo lavi kouma enn zoli roz. Ou mem ki mo finn swazire, ou mem ki pou rann mwa ere. Mamzel pou dir ou mo pa krwar si ou divan mwa. Mem si ou ankor dan mo rev, mo pa le personn kas mo somey. Ou paret dan mo lavi kouma enn zoli roz. Ou mem ki mo finn swazire, ou mem ki pou rann mwa ere. Mamzel pou dir ou mo pa krwar si ou divan mwa. E mem si ou ankor dan mo rev, mo pa le personn kas mo somey. Ou paret dan mo lavi kouma enn zoli roz. Ou mem ki mo finn swazire, ou mem ki pou rann mwa ere. Mamzel mo dir ou mo pa krwar si ou divan mwa. E mem si ou ankor dan mo rev, mo pa le personn kas mo somey. Ou paret dan mo lavi kouma enn zoli roz. Ou mem ki mo finn swazire, ou mem ki pou rann mwa ere. Mamzel mo dir ou mo pa krwar si ou divan mwa. Voilà, voilà, quelle chanson. Mo espere ki zot pe apresie bann ti sante se swar. Fransman, mwa, mo pe kontan extraordiner. Ann vini ki fer bann seleksion la, pou kel rezon li pe fer mwa gidi-gidi. Zot pe gagn gidi-gidi ar bann sante la, si zot pe gagn gidi-gidi, fer mwa kone. Bann sante la, mari siper, mari siper. Alor, donk, voilà, nou pou kontigne avek set sanson. E voilà, ankor enn fwa, mo redir zot, lalign telefonn finn ouver, nou fini gagn de dimoun finn deza telefone. Alor, res zot ki pe ekoute, hein, la, se zot ki bizin telefone aster sur le WhatsApp. C'est gratuit, rien à payer. Et le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, c'est le +44 78 81 76 42 34. Pa to les twa tante ar seki zoli pou lizie. Enn fraksion segonn, to kapav trouv twa dan kase. To finn avegle par sa zoli bote. Meyer bote, toultan pran an sekre. Pa to les twa tante ar seki zoli pou lizie. Enn fraksion segonn, to kapav trouv twa dan kase. To finn avegle par sa zoli bote. Meyer bote, toultan pran an sekre. Mo mama toultan finn dir mwa, pa to kase mo garson, pa fasil pou to repare. Mem si ena so bote, napa les twa inflianse, ti pe to pou regrete. Mo mama toultan finn dir mwa, pa to kase mo garson, pa fasil pou to repare. Si mo ti ekout so parol, laverite mo dir twa, lavi la ti pou pli serye. Pa bliye bote Dalida, ti fer Samson trouv lamour. Pa bliye bote Dalida, ti fer li devwal so sekre. Pa bliye bote Dalida, ti fer Samson trouv lamour. Pa bliye bote Dalida, ti fer li devwal so sekre. Pa bliye bote Dalida, ti fer Samson trouv lamour. Pa bliye bote Dalida, ti fer li devwal so sekre. Pa bliye bote Dalida, ti fer Samson trouv lamour. Pa bliye bote Dalida, ti fer li devwal so sekre. Pa to les twa tante ar seki zoli pou lizie. Enn fraksion segonn, to kapav E vwala, biensir, bann ti sante la. Mo espere ki sa pe fer zot plezir, fransman. Parski mwa, mo pa tro sir, hein. Parski mwa, de mo kote, mo kontan, me mo pa tro sir si sa pe fer zot plezir. Me kanmem, sa nou pou kontign koumsa, tan zot pa telefone, zot demann bann ti sante ki zot anvi ekoute seswar. Alor donk, vwala, hein, Jocelyne Cotte pe dir mwa, emision tre top. Alor donk, mo espere, parski li, Jocelyne Cotte, se enn dimoun ki ekout atantivman le sanson, le parol e tou. Donk, vwala, kouma zot tou fer, me se bien si zot pe apresie li. Alor la, nou pou retourn dan lezane 70, exakteman an 1970, avek enn lavwa ki nou konn tre bien. E sa sante la finn repran par Joseph Sinon di kote de Sesel, e osi finn repran par, kouma sa apel, Yvon Antalika di kote de Langleter. Me selman zot pa'nn fer li exakteman parey kouma sa, lorizinal la. Alor, mo panse zot kone ki sega mo pe zwe. Si zot pa kone ki sega, be ekout li e zot pou kone. Vwala, on y va. Madam Zan, Madam Zan, napa mwa ki ti kokin to mang. Ay, ay, ay. Napa mwa ki ti kokin to mang, mo palto ki ti may dan koulou. Si to pardonn mwa, Madam Zan, pou lapremier fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, Madam Zan, rann mwa mo palto pou mwa ale. Madam Zan, Madam Zan. Ay, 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 Madam Zan. Napa mwa ki ti rant dan lakour. Ah non. Napa mwa ki ti rant dan lakour, mo sapo ki ti res bor lafnet. Ala li la. Si to pardonn mwa, Madam Zan, pou lapremier fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, Madam Zan, rann mwa mo sapo pou mo ale. Si mo ti rant dan lakour, si mo ti sot to miray, si mo ti louk dan trou, tousala lakoz to tiser. Si mo pa mor anba kouto, ala li la. Si mo pa mor anba laser, si mo pa mor anba lafring, tiser Madam Zan mo sarye. Ala li la, mo ale, mama. Aha. Eski zot konn le chanteur ki chante? Alor, si zot kone, ekrir li lor chat. Pa bizin zot telefone, ekrir li lor chat. Zot telefone zis pou demann zot ti sante. Eski zot kone ki le chanteur ki chante? Madam Zan, Madam Zan. Aha. Napa mwa ki ti sot to miray. Napa mwa ki ti sot to miray, to lisien ki ti mord mo mole. Ay, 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 mari dimal. Si to pardonn mwa, Madam Zan. Ala nou ale. Pou lapremier fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, Madam Zan, se inpe petrol la, ola. Madam Zan, Madam Zan. Napa mwa ki ti kokin to poul. Napa mwa ki ti kokin to poul, mo soulie ki ti res dan kazot. Si to pardonn mwa, Madam Zan. Pou lapremier fwa, Madam Zan. Si to pardonn mwa, Madam Zan, rann mwa mo soulie pou mo ale. Madam Zan, Madam Zan. Madam Zan, Madam Zan. Madam Zan, Madam Zan. E vwala, biensir, sur le www point finn ekout li, Madam Zan. Alor, personn pa pe dir mwa ki santer ki ti pe sant sa, alor donk, mo pa pou dir mwa osi. Ziska mo trouv enn dimoun, linn dir mwa, linn bliye. Ah non, linn bliye. Kouma li kapav vinn bliye sa lavwa la? Alor donk, mo pa pou donn enn indis, non, ni, li ti res Site Sebel, li ti reste. Ala, mo donn so lindis. So lindis, li ti reste Site Sebel. Alor donk, vwala. Mais il n'est plus avec nous, donc il est parti. Alor donk, le feu, mo bizin dir, de cet artiste. Alor donk, si zot konn so nom, ekrir li lor chat. Alor, nou pou kontigne avek la prochaine chanson, on y va. Je n'avais jamais eu besoin de personne pour me sentir lovée. Mais j'aime encore plus celle que je suis depuis que t'es entrée dans ma vie. Dès que tu t'éloignes un peu, je n'ai qu'une envie, c'est de te voir rentrer. Moi je voulais pas que tu touches, mais t'as fait pire, toi mon cœur tu l'as pris. Tu me donnes envie. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni, enn shalom a Bertie Moros. Shalom, shalom, Bertie. Je pourrais te suivre les yeux fermés. Mais exactement, je suis à l'Israël, là où tu es. Mo pa kone ki ler ete, mo pa kone si mo dir twa bonswar, bonn nwi, mo pa kone si pa bonzour, me to fer mwa kone ki ler kot twa laba. Ces raisons, raisons que j'ignore moi-même encore, coulent dans mes veines comme un poison, poison que je reprendrai encore et encore. Jamais eu à me poser de questions, t'es arrivé tel un renfort. De mon cœur t'as pris possession, il sera à toi jusqu'à ce que je m'endorme. Je veux t'aimer encore, de plus en plus fort. Mon cœur est à toi, il sera à toi jusqu'à ce que je m'endorme. Je veux t'aimer encore, de plus en plus fort. Mon cœur est à toi, il sera à toi jusqu'à ce que je m'endorme. Avant toi, moi je vivais ma vie, sans trop me soucier de sentiments. D'un coup t'es arrivé sans même être invité, tu t'es immiscé gentiment. Avant toi, moi je vivais ma vie, oh. Depuis je l'imagine plus sans toi. Tu soignes tous mes maux, plus de bas que des hauts, trop de pluie dans mes yeux sans toi. Tu me donnes envie de chanter tout ce que je ressens pour toi, ressens pour toi. Je pourrais te suivre les yeux fermés sans même que je demande pourquoi. Pourquoi ? L'amour lui-même a ses raisons, raisons que j'ignore moi-même encore. Coule dans mes veines comme un poison, poison que je reprendrai encore et encore. Jamais eu à me poser de questions, t'es arrivé tel un renfort. De mon cœur t'as pris possession, il sera à toi jusqu'à ce que je m'endorme. Je veux t'aimer encore, de plus en plus fort. Mon cœur est à toi, il sera à toi jusqu'à ce que je m'endorme. Je veux t'aimer encore, de plus en plus fort. Mon cœur est à toi, il sera à toi jusqu'à ce que je m'endorme. Mon cœur est à toi, il sera à toi jusqu'à ce que je m'endorme. Jusqu'à ce que je m'endorme. Mon cœur est à toi, il sera à toi jusqu'à ce que je m'endorme. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com. Et voilà. Qui fait connaître le séga dans le monde ? Thanks, Big Boss. Qui fait connaître le séga ? Je ne sais pas. Je ne sais pas. Mo panse to osi to konn bann sega la. Alor donk, non, seki nou bizin fer, anou zwe la prochaine chanson. E voilà, e nou kontign lemision ziska zot fer lapel, hein, pa de problem. La madam, mo dir ou, aret veye mo zafer. Kan mo somer, sa napa konsern ou. Met dife ar mo bonn fam pou kas mo menaz. Aret veye madam, pa ou tifi ki dan mo lebra. Seki mo fer madam deranze, al rakonte. Al rakonte avek enn lot veye zafer. Veye zafer vini ki di koze dan kwin lakaz mo bonn fam. Ki kalite to finn anvi kas mo menaz? La madam, mo dir ou, aret veye mo zafer. Kan mo somer, sa napa konsern ou. Met dife ar mo bonn fam pou kas mo menaz. Aret veye madam, pa ou tifi ki dan mo lebra. Sa mem manier mo pa kapav fer nanye dan mo lavi. Kan dimoun vey ou zafer kouma kisasa. Mo rod fer progre pou mo viv ar mo fam, mo zanfan. Kontrariete retourn aryer. pa vinn dan lasiet, ti pran ou lapo. Si mwa preokipasion ala si zour dan karo fourmi. Mwa sa madam ala so lames pli gran reliziez limem. Dimann mwa ki madam al fer dan lames. Mwa mo somer ena bien lontan, mo pa al dan lames. Dan mo leker mo priye direk lao dan lesiel. Konbien tan madam ou pou veye mo zafer? Ena lontan ou ale koumsa. Kan mo pena manze, mo pa vinn dan lasiet, ti pran ou lapo. Si mwa preokipasion ala si zour dan karo fourmi. Les fourmi manz manz ou, mwa pa gagn lokipasion. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Les fourmi manz manz ou madam, mwa pa gagn lokipasion. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Les fourmi manz manz ou, mwa pa gagn lokipasion. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Les fourmi manz manz ou madam, mwa pa gagn lokipasion. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision, madam. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. To konn ti grandann, zanfan? Non, tonton, rakonte. Dan lang bate na pena lezo, dan larzan na pena fami. Koman kriye napa tande, konsey napa peye. Montagn brile, nou tou trouve. Kan leker brile, personn pa kone. Kou pa danse, zako riye. Sap dan bwa, lobez dan dife. Napa montre zako fer grimas. Ayo, napa montre zako fer grimas. Oyo, napa montre zako fer grimas. Ayo, napa montre zako fer grimas. Ti randann, ti randann, ti randann, san fek. Ti randann, ti randann, ti randann, san fek. Nou ti enn piti bat mama. Hein? Ki di sa? Sa ye so lakaz, so ledo. Sa la la. Li ena palto, li pena kanson. Hein? Kiser to mama napa to tanti? Sa la. Kan mo dan nwar, dan mo boner, kan mo vinn rouz, se mo maler. Mo al larivier la, mo sante, ler mo retourne la, mo plore. Ayo! Montagn brile, nou tou trouve. Kan leker brile, personn pa kone. Pou pa danse, zako riye. Sap dan bwa, lobez dan dife. Ah, ah. Nou va montre Zako fer grimas. Ayo, nou va montre Zako fer grimas. Aha. Oh, nou va montre Zako fer grimas. Samem ki ena pe Sirandann. Ayo, nou va montre Zako fer grimas. Samem ki ena pe Sirandann. Sirandann, Sirandann, Sirandann. San fek. Sirandann, Sirandann, Sirandann. San fek. Sirandann, Sirandann, Sirandann. San fek. E vwala, biensir, Sirandann, zot konn tre bien, avek lavwa de Curty, Curty Oclou, biensir, e avek le group, zot konn li, Langaz Ravann. Enn bon langaz, enn zoli langaz, enn mari langaz, inn bien koze, inn bien danse, inn bien fer nou ti sirandann. E wi, mo espere, me nou osi, la, letan nou ti zanfan, nou fer boukou sirandann. Wi, nou asize aswar, nou koze bann ti sirandann, serye, siper, hein. Alor donk, vwala. Sur le www.moradio.com, lalign telefonn li ankor ouver, li la, li prezan, c'est à zot de le faire, c'est le +44 78 80 76 42 34, sinon, zot bizin ekout saki mo pe zwe. Alor, mo redir, le nimero, c'est le +44 78 81 76 42 34. La madam, mo dir ou aret veye mo zafer. Kan mo some, sa napa konsern ou. Met dife ar mo bonn fam pou kas mo menaz. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Nathalie Smolders. Salut à toi, Nathalie, et un coucou aussi tout directement à Tony Smolders. Salut a zot. Rakonte avek enn lot veye zafer. Veye zafer vini ki ti koze dan kwin lakaz a mo bonn fam. Ki kalite to finn anvi kas mo menaz? La madam, mo dir ou aret veye mo zafer. Kan mo some, sa napa konsern ou. Met dife ar mo bonn fam pou kas mo menaz. Aret veye madam, pa ou tifi ki dan mo lebra. Samem manier mo pa kapav fer nanye dan mo lavi. Kan dimoun vey ou zafer kouma kisasa. Mo rod fer progre pou mo viv ar mo fam, mo zanfan. Kontrariete retourn aryer sime mare nwar. Samem manier mo pa kapav fer nanye dan mo lavi. Kan dimoun vey ou zafer kouma kisasa. Mo rod fer progre pou mo viv ar mo fam, mo zanfan. Kontrariete retourn aryer sime mare nwar. Madam la so lame pli gran reliziez limem. Madam mwa ki madam al fer dan lamer. Mwa mo some ena bien lontan mo pa la dan lamer. Dan mo leker mo priye direk lao dan lesiel. Konbien tan madam ou pou veye mo zafer? Ena lontan pou ale koumsa. Kan mo pena manze, mo pa vinn dan lasiet divan ou laport. Si mo preokipasion, ala siz ou dan karo fourmi. Mwa sa madam, ala so lame pli gran reliziez limem. Ti bann mwa ki madam al fer dan lamer. Mwa mo some ena bien lontan mo pa la dan lamer. Dan mo leker mo priye direk lao dan lesiel. Konbien tan madam ou pou veye mo zafer? Ena lontan pou ale koumsa. Kan mo pena manze, mo pa vinn dan lasiet divan ou laport. Si mo preokipasion, ala siz ou dan karo fourmi. Les fourmi manz, manz ou, mwa pa gagn lokipasion. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Les fourmi manz, manz ou madam, mwa pa gagn lokipasion. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Et voilà, nou fer enn bienvenue à Tony Smolders. Salut à toi, Tony, bienvenue à travers les ondes. Trouv enn solision pou difilision. Les fourmi manz, manz ou madam, mwa pa gagn lokipasion. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. Mwa pa bizin trouv enn solision pou difilision. www.moradio.com. Mo la, zot la, nou tou la, e mersi a misie Tony Smulders, du kote, voilà. Nou retourn dan lezane 80 avek set sanson. Nou double li, ki zot dir? Ale. Zafer la serye, zafer la serye la, mo panse. Tirandan, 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 tirandan. Kanpe! Lot zour la, mo'nn al kot Gaston, so fam Madana ti malad, malad. Gaston, li dan lakwizinn, li pe prepar kari vinn. Li kriy so garson Vicky, ki ti pe zwe lamok delivre. Li dir li pran de nann so nann, li pa gagn letan pou kwi farata. Li ris enn boutey baka, dan li ris enn sopinn koupe. Li koul enn ti dawagn, nou toulede nou koumans bate. Nou de finn ariv gete, dan li koul sakenn so trwa. Nou pe rant lor nou kat-kat, alala, nou tann laport tape. Sizana, ser Anzana, so mari Anesing Garon, vinn prepar briani. E la, nou fer enn koukou e bienveni a Marie-Jo. Salut à toi, Marie-Jo. Bonasera, benvenuti. Nou'nn ariv lamwatie boutey, ala Gaston finn sakouye. Li kriye, tirandan, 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 tirandan. Kanpe! Tirandan, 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 tirandan. Kanpe! Adye swar so fam Zaira res morso soup pou gagn ti baba. Li dir so tifi Beti, fer akamalike kwi kolkote. Li dir so tifi Beti, fer akamalike kwi kolkote. Beti dir tifi ledan lor, amoy fer foutou ek kolkote. Ala landime gramatin, madam rod enn lapolitenn. Rode matant Rasoulbi, li mem enn fwet lor gato franse. Rode matant Rasoulbi, li mem enn fwet lor gato franse. Ayo. Kan madam anvi al war, get mama Andrea, matant Tafetou. Ariv sir landime, madam rod samousa. Adye si dir li koumsa, aker nek pa mo pou fer pou twa. Adye si dir li madam, apre aret to sirandan. Si piti bizin gagn lanvi, lor so lekor pou ena map Moris. Ariv sir landime, madam rod samousa. Adye si dir li koumsa, aker nek pa mo pou fer pou twa. Adye si dir li madam, apre aret to sirandan. Si piti bizin gagn lanvi, lor so lekor pou ena map Moris. Si piti bizin gagn lanvi, lor so lekor pou ena map Moris. Si piti bizin gagn lanvi, lor so lekor pou ena map Moris. Tirandan, tirandan. Ti desann bor lamer, pa ti ena kalite, pa gen diferans. Enn sel pe betiye, ler labriz li a pe bate. Lor lamer la, li temwin, son pei Moris rezone bien lwin. Vwazinaz finn rasanble, zot pe vibre ek nou bann son. Koste leve, leve koste. Koste leve, les nou bann son pas nou laswaf. Koste leve, leve koste. Koste leve, otour dife nou fer linite. Ena kiksoz ki pli zoli, kan enn lepep finn rasanble, laflam lamour ape danse, saler lamitie sof nou leker. Enn sel langaz nou pe koze, enn sel lavwa ape leve, son pei Moris, li tanvok nou, enn sel lepep, enn sel nasion. Koste leve, leve koste. Koste leve, les nou bann son pas nou laswaf. Koste leve, leve koste. Koste leve, otour dife nou Koste. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Johanna Bouwani. Salut à toi, Johanna. E salut aussi à Yannick Francis. Salut à toi, Yannick. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Toultan ekout zot koze. Laverite to kone ena enn sel. Mansonz ena tro boukou lor mo size. Mem to deza kone ki mo lavi vreman li pa parfe. Pourtan, a sak fwa ki to zize, mwa ki kondane. Mazinn sa letan nou ti rankontre, san prezize nou tom amoure. Zordi to pe signe, mem san laverite. Mazinn sa letan nou ti rankontre, san prezize nou tom amoure. Zordi to pe signe, mem san laverite. Ena boukou ki anvi trouv sa, trouv nou de inn divize. Ena boukou ki anvi tann sa, tann dir nou de nou'nn kite. Ena boukou ki anvi trouv sa, trouv nou de inn divize. Ena boukou ki anvi tann sa, tann dir nou de nou'nn kite. Ena boukou ki anvi trouv sa, trouv nou de inn divize. Ena boukou ki anvi tann sa, tann dir nou de nou'nn kite. Toultan ekout zot koze. Laverite to kone ena enn sel. Mansonz ena tro boukou lor mo size. Mem to deza kone ki mo lavi vreman li pa parfe. Pourtan, a sak fwa ki to zize, mwa ki kondane. Mazinn sa letan nou ti rankontre, san prezize nou tom amoure. Zordi to pe signe, mem san laverite. Mazinn sa letan nou ti rankontre, san prezize nou tom amoure. Zordi to pe signe, mem san laverite. Ena boukou ki anvi trouv sa. Trouv nou de inn divize. Ena boukou ki anvi tann sa. Tann dir nou de nou'nn kite. Ena boukou ki anvi trouv sa. Trouv nou de inn divize. Ena boukou ki anvi tann sa. Tann dir nou de nou'nn kite. Ena boukou ki anvi trouv sa. Trouv nou de inn divize. Ena boukou ki anvi tann sa. Tann dir nou de nou'nn kite. Ena boukou ki anvi trouv sa. Trouv nou de inn divize. Et voilà, bien sûr, Trouv nou de inn divize. Quelle chanson, mes chers amis, mo espere ki zot pe apresie bann ti sante se swar. Mo pe mari kontan. Alor donk, mo espere ki zot osi pe mari kontan. E zot konn tre bien se swar, si zot anvi ekout enn sega ou de sur cette émission, zot bizin fer lapel telefonik. Donk, zot bizin telefonn le +44 78 81 76 42 34. Alor donk, zot telefone, lerla zot kapav dir si mo kapav zwe tel sanson pou zot, enn ou de sega, si zot anvi. Alor donk, voilà, c'est à zot de téléphoner sur le +44 78 81 76 42 34. C'est un WhatsApp, bien sûr. Alors donc, c'est à vous de jouer si zot anvi ekout enn ou de sante sur cette émission. On y va. Enn ti Fanny. Ti invit li dan kabare, mo ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Ti koz ar li, li ti dou pou mwa, li dir mwa koko, vini nou danse. Hey mama! Sega, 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 sega. Oh, ha, ha, ha. Ti Fanny galoupe, me mouswar dan lame. Mouswar dan lame, ya pe fer salam Papa Elga. Papa Elga, ya leme, wi, li va retourne. Li va retourne, me li pans mizer sa ti fam la. Sa ti fam la, mo dir ou, sa ti fam bagatel. Ti fam bagatel, ya pe kwi maler sa ti boug la. Sa ti boug la, mo dir ou, ti pran tou so lapenn. Fer tou so depenn pou li gagn lamour sa ti fam la. Ti invit li dan kabare, mo ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Li dir mwa koko, vini nou danse, papa, we. Zwenn ar li dan kabare, mo ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Li dir mwa, Sylvain, vini nou danse. Ti lele, oh, ti lele sega. Ti lele, oh, ti lele. Ouh, ti lele, oh, ti lele sega. Ti lele, oh, ti lele. Ti Fanny galoupe, me mouswar dan lame. Mouswar dan lame, ya pe fer salam Papa Elga. Papa Elga, ya leme, wi, li va retourne. Li va retourne, me li pans mizer sa ti fam la. Sa ti fam la, mo dir ou, sa ti fam bagatel. Ti fam bagatel, ya pe kwi maler sa ti boug la. Sa ti boug la, mo dir ou, ti pran tou so lapenn. Fer tou so depenn pou li gagn lamour sa ti fam la. Ti invit li dan kabare, mo ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Li dir mwa koko, vini nou danse, baba, we. Zwenn ar li dan kabare, mo ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Ti koz ar li, li ti dou pou mwa. Li dir mwa, Sylvain, vini nou danse. Ti lele, oh, ti lele sega. Ti lele, oh, ti lele. Ouh, ti lele, oh, ti lele sega. Ti lele, oh, ti lele. Ti lele, oh, ti lele sega. Ti lele, oh, ti lele. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, enn sel pep, enn sel radio. Alor, enn sel radio, non, ou pa kone, hein? Enn sel pep, enn sel radio. Alor, donk, zot kone kot sa ete. Enn ti zafer inn arive serye. Alor, donk, voilà, mo espere ki zot pou telefone, zot pou dir, hey, zwe sa pou mwa, zwe sa sesi, zwe sa sela. Le numéro, c'est WhatsApp, bien sûr, rien à payer, c'est gratuit, c'est le +44 78 80 76 42 34. Le +44 78 80 76 42 34. Et voilà, est-ce que vous êtes prêts pour ça? Tu, tu, tu. Li tourne. Avion la rantre, mama. Atansion, li debarke. Anou ale. Turn up the volume, 'cause you know big tune dey straight from Mauritius. DJ Azad, Alan Reminiscent, William William, this is Sega. Dan tou fiesta li kas tanta, si li napa la, napa pena ni sa. Sirtou kan li fini bam bam, sa so life kontan tam tam. Met lapayas sa fraka, sa tralala, napa pena blabla. Pou diboute, li pou danse, dan tou kote li pou tourne. Met so lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Li met so kor devan, met so kor deryer. Li tourne, li tourne. Met so lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Li met so kor devan, met so kor deryer. Li tourne, li tourne. Les so lame lao. Li met so lame lao. Les so lame lao. Li met so lame lao. Sega, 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 sega. Parfwa dan maryaz, san li dan las, me pa invite, li pou rantre, li pou manze, bwar, koze, riye, kouma dir pou fami la marye. So nom Roso, li enn gran servo, dan so kafe napa pena triyaz. Kot li pase, li pou trase, mem kas kase la, li pou danse. Met so lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Li met so kor devan, met so kor deryer. Li tourne, li tourne. Met so lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Li met so kor devan, met so kor deryer. Li tourne, li tourne. Les so lame lao. Li met so lame lao. Les so lame lao. Li met so lame lao. Hey! Summertime! Hey! Woo! Sega, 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 sega. Alan Reminiscent. Let's go! Invite, donn li baba. Ti kout lame, donn li bebe. Ay, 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 vini donn li baba. Ti kout lame, donn li bebe. Invite, donn li baba. Ti kout lame, donn li bebe. Ay, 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 vini donn li baba. Ay, ay, ay. Bam, bam, du, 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 bam, bam. Apre li fer so tam, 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 kan fini bam, bam. Apre li fer so tam, tam, de bam, bam, du, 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 bam, bam. Apre li fer so tam, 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 kan fini bam, bam. Apre li fer so tam, tam. Met so lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Li met so kor devan, met so kor deryer. Allô, salut, bonsoir. Bonsoir, Monsieur Zach. Bonsoir. Mo ti pou al dir Madam Zach la, kouma dir Misie Zach. Dir Zach. Mo fer enn erer kapital la. Mo dir bonsoir, Misie Zach, mo ti pou al dir bonsoir, Madam Zach. Mo ti pou al gagn problem la, mari problem ti pou al gagne. Wi, pou ou pa grav, me pou mwa li grav, hein. Mo lor radio ou pa? Bien sir, ou lor radio direk, live and direct, kouma sone, zafer la soli. Zafer la so, mon Dieu. Ça va sinon, bonne année. Bonne année à vous aussi. Mo trouve bien fin lane. Ou trouv tousala, ou tcheke bien. Non, va tcheke, va tcheke, ou avoy enn notifikasion, mo bizin louke. Ou ena rezon. Wi. Ça va? Ben, pou mwa, pou linstan, pa savat. Pou linstan, kot ete la, bizin met soulie la, tro fre. Tre fre pou savat. Alor, donk, enn dimoun pe telefone, Josiane, si to pe telefone, to atann enn ti moman, mo deza asir enn lapel. Ale, kontigne, Johanna. Ale, mo pe demann ou enpe ou nouvel, swet tou bann oditer, oditris, enn bonn ane. Ben oui, ben oui, bien sûr. Merci à vous aussi, hein. Mo sir bann oditer, oditris pe dir, oh, mersi, mersi. Mo espere ki lane inn bien koumanse. Inn bien koumanse inpe, wi, me pa tro. Mo gagn enn ti problem, mo kas mo sevi, me sa va, kanmem, sa pa anpes mwa danse. Mo trouve pe tro dans sega, li, aman. Comme d'hab. Mo trouve pe roule, mem sevi pa pe roule, me lerin pe donn salsa. Se sa, hein? Lipie la pa bon, me mo lerin bon. Ben, samem ki bizin, samem ki bizin. Ouais. Ou kone, mo ti anvi ou pas enn sante par mo tonton, me mo pe rod sa lor YouTube, mo pa pe gagne. Ouais, ki sante sa? Zanine. Zanine? Wi, par Claude Bouani. Wi, Claude Bouani, Zanine, me bien sir, ki fer nou? Nou get enn kou si nou kapav zwenn ar li. Nou rod Zanine la avan, ouswa nou rod tonton la avan? Rod toulede. Rod toulede. Sa vedir si mo pou trouv tonton, mo pou trouv Zanine tou. Se sa. Mo dedie sa sante la pou Jean-Marie, pou Conchita e Bless, mes deux enfants, et tout le monde ki pe ekout mwa laradio. Bien sûr, il y a beaucoup, il y en a beaucoup, il y en a beaucoup, hein. Il y en a beaucoup. Et pou ou mem. Ouais, mais merci, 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 merci. Mo pou al fer konesans Zanine tou la. Ouais, ou pou al fer konesans. Atansion la, si ou madam pe ekout ou, gagn bate, ou al fer konesans Zanine. Me ou mem, ou ti fek vremem gagn bate la, ou ti pou al dir ou madam Zak tou. Ou ti gagn drwa demann de sante la. Wi, gagn drwa demann de sante, bien sir. Se pa ankor mazinn ankor enn deziem, to kapav retelefone taler, se tou. Ale, si ou le, mo telefonn ou taler. Non, me si to'nn mazine, to dir mwa li aster la, si to pa ankor mazine, taler, to sone. Non, mo'nn fini mazine. Be sa, dir, be dir. Lev li lao par Laura Beck ek Zanine premie par mo tonton Claude. Ale, korek sa, serye. Mo espere mo gagn Zanine la vit. Ou bizin gagn sa enn ti kout la, parski mo'nn rode, mo pa pe gagn li. Ah bon, pa pe gagn li. Se mo dernie laport ou vinn tape la. Wi, mo kone ou ena tou. Sa mo pa kapav dir osi. Se pou sa mo dir la, la telefonn Mister G pou li kapav larg sa Zanine la pou mwa. Wi, serye sa. Non, pena problem, nou get enn kou ki nou kapav fer pou ou. Les mo zwe enn de sante, koumsa mo kapav tap li, mo... Wi, y a pas de souci, mo pou ekout ou la. Ok, ok, serye, serye. Be, selman kan mo dir mwa pa de souci, fer enn manier ou pa sou avan mo zwe li. Zordi samdi, ou kone, wikenn. Mo kone, mo kone, zafer la so, bann ver la pa res vid ditou. Non, me li glise, li glise tousel, li ale. Pa gagn, pa zis pa vid ditou, li pa gagn drwa. Ke li pa gagn drwa lave nanye, pa gagn letan lave nanye la. Ver la glise. Wi. Ou sinon, sa va, bien fer lane, hein? Mwa, mo bizin dir, non, ti enn tipe tris parski le 22 desam, mo ti perdi mo gran frer, me vwala, me se lavi, on continue, kwa. Wi, wi, be, de tout fason, nou tou enn pasaze lor later, hein. Exactement, exactement. Nou bizin pran kouraz par noumem. Wi. Bondie ed nou dan bann difikilte a sirmonte. Exactement. Selman, kouma mo pe dir, personelman, se, kouma apele, se sel plas, sel vwayaz ki ou fer ki ou pa bizin peye. Wi, sa se sir. Ou vwayaze, me pa bizin peye, donk, vwala. Ah, e pa zis vwayaze, nou dormi bien osi, mo panse, non? Mari dormi sa. Ah, wi, ou kapav tap labod kantite ou kapav tape, pa pou lev zame. Ah, be nou dormi, be ou kone, dan lavi, ena de tou. Ena nesans, lamor. Ena tou, ena tou, exactement. Nou aksepte, se lavi, hein, se lavi, li koumsa, sakenn so tour, sakenn so ler, sakenn so moman. Be aster la, lavi inn vinn pli sez mem aster, anfin. Anfin. Lavi inn vinn pli anfin? Lavi, non, be la, inn vinn, ou tann plis aksidan, plis problem. Ah wi, be sa, bann dimoun ki normal, zot pa pridan, donk, vwala, sa ariv, hein. Sa ariv. Me lavi mem inn sanze, limanite inn sanze, imin inn sanze, me apre, lavi, se pa kom avan. Me ki nou pou fer, nou bizin aksepte boukou de soz. Bien sir, bien sir, bien sir. Ena de tou. Me Bondie la, mo panse, li ed nou pou sirmont tou sa bann difikilte la. Eh wi, bien sir. Si nou krwar dan li, si nou priy li, li pou get nou, li pou gid nou semin. Wi, be, se sa. Be, mo bien kontan mo'nn resi koz avek ou. Mo swet ou enn bonn sware, tou bann oditer, oditris ki pe ekoute an se moman. E se zanti, se zanti, se zanti. Donk, vwala, nou fer nou mie, nou get sa, parski Claude Brownie la, mo pa kone si pa li lor sa PC la, ouswa li lor enn lot PC, sa ankor mo bizin al konfese pou al rod sa la. Mo bizin enn PC la partou la. Alor, donk, nou get enn kou. Si ou pa gagne, mwa, se vini lasemenn prosenn, ouswa dan mardi, je ne sais pas, me mo kone mo ena li kelkepar. Me mo pa kone si pa li lor sa PC la, ouswa lor enn lot PC, sa ki mo pa kone. Alor, donk, vwala. Be, sinon, si ou pa gagn li, ou pas sa, kouma apele, Anita avek Sabrina, mo pa konn so tit. Enn donn li manz, kouma apele, mo pa konn tit la, mo'nn bliye. Lekonomi. Lekonomi. Ah, ok, lekonomi. Be, pena problem. Si mo pa gagn Janine, mo avoy li lor lekonomi. Ok. Ou avoy mwa lekonomi avek Levi Lao par Laura Beg. Ah, avek plezir, pa de problem. Ale, mersi boukou. Mersi, mersi. Bonne soirée. Et bonne soirée à vous aussi. On y va. Merci. Allez, bye bye. Bye bye. Et voilà, c'était bien sûr Johanna Bawani du côté de, non, li pli Moris, mo pa konn Espanyol ankor, non, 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 li fini rant dan Lafrans, sa, la, voilà. Donk, voilà. Nou kontign sa ti sega la, apre nou met enn lot ti remix, apre nou al rod so, kouma sa apel, la chanson qu'elle cherche. Mo krwar ankor, la, mo krwar mo bizin koup li avan mo kontigne. Alor donk, voilà. Non, li pa ankor koupe, hein, li ankor la mem. E voilà. Alo, alo, alo? Non, li fini koupe. Je suis sûr, j'espère. Alor donk, voilà. Nou pa pe tann li koze mintnan. On y va. Alor donk, nou kontign sa. This is Sega Style. This is Sega Style, on continue comme ça. Ala li la, mama. On est de retour. DJ Hassan, Denis Yasser, Mario Ramsamy, Willy William. Si vreman to malere, to leker ape sere, net met enn ti sega, to santi twa dan lagete. Sega pa enn dans ki fer twa plore, kontrer li fer twa bliye to sagrin. Alor bouz to lerin, sega la pou fer twa pas to lafin. Met lazwa dan to leker, vini danse, pa bizin to per. Isi sega sa nou dans an frer. De Paris à l'île aux Cèdres. Ala li la, bouz to kor, sa ki ne pa. Ala li la, sa s'appelle le sega. Ala li la, bouz to kor, sa ki ne pa. Ala li la, sa s'appelle le sega. Oh lo la, eh lo lo. Oh lo la, eh lo lo. Oh lo la, eh lo lo. Oh la, eh la la. Oh lo la, eh lo lo. Oh lo la, eh lo lo. Oh lo la, eh lo lo. Oh la, eh la la. Alim enn gran dife to mo kamwad. Nou boutey divin, nou gro dorad, ala tanbour la li bate. Nou pou roule dan linite. Triang, triang, demar ravann, sa bouye ravann, pe bate lerin, la pe bouze, ra nou lev nou lame. Sante, danse pou nou amize. Se sa. Met lazwa dan to leker. Hey, hey. Vini danse, pa bizin to per. C'est comme ça qu'on fait. Isi sega sa nou dans an frer. Aha. De Paris à l'île aux Cèdres. Ala li la, bouz to kor, sa ki ne pa. Ala li la, sa s'appelle le sega. Ala li la, bouz to kor, sa ki ne pa. Ala li la, sa s'appelle le sega. Oh lo la, eh lo lo. Oh lo la, eh lo lo. Oh lo la, eh lo lo. Oh la, eh la la. E vwala, nou ena enn lot apel, nou al pran li toutswit, nou gete keske sa donn. Alo? Alo, bonswar. Bonswar, comment allez-vous? Sa va, pa korek, koup mwa koumsa. Be non, pa kapav, ou bizin ekoute ki dimoun avek mwa lor telefonn avan ou sone. Mo pa kapav fer otreman. Ah bon, me mo pa kone, parski letan mo tann pou mwa. Me ou pe sone. Me mo tou klik decline, decline. Non, me mo bizin decline parski ti ena enn madam avek mwa lor telefonn. Donk, mo pe apel li, mo pe al apel li Madam Zak tou. Li dir mwa, Misie Zak, mo dir, mo ti pou al dir li, "Bonswar, Madam Zak." Mo ti pou al gagn problem, oh, dimoun. Vwala. Nou fer enn sali e bienveni a Frédéric Imp. Salut à toi, Frédéric, et Kololo le maître. Vwala, nou, ale. Wi, me mo ti pou al gagn bate, fran, fran. Pa problem. Wi, mari problem, mari problem. Emision ti pou ferme tou la. Hein? Emision ti pou ferme tou la. Mo ti pou al triy lanti kot larenn. Pou koumanse, mo dir bonswar Marie-Michel. Bonswar Marie-Michel. Ok. Wi, ou dir bonswar Marie-Michel. Wi, bonswar. Ou dir li, li pe tann ou la. Ah, li pe ekout mwa la, li. Bien, bien sir. E osi a Claude, Claude Michel. Claude Michel, wi, wi, bien sir, bien sir. Mo dir li bonswar. Mo dir li bonswar. E pe dedie enn sega pou li, pou Claude. Enn dedie enn sega pou Claude. Ki sega sa? Wi. Petet enn Jean-Claude Gaspard. Enn ninport Jean-Claude Gaspard, ouswa enn Jean-Claude Gaspard ki ou anvi zwe pou li? Anfin, mo pa tro kone. Enn zoli one, enn nice one. Enn zoli one. Ah, gete si mo trouv enn zoli one. Enn Jean-Claude Gaspard pou Claude, ok, pa de problem. Wi. E osi, Tony pe dir li pa kone kouma pou demande lor Facebook. Be, dir Tony, dir, krapo kriye pou li. Wi, mo kapav zwe krapo kriye pou li, bien sir, de la par de ou, parski sa ki li ti kapav fer, pran telefonn Nathalie, al lor WhatsApp, telefonn mwa, se tou. Ah bon. Vwala. Me pe tann ou li isi la, Nathalie pe tann ou. Be wi, telefone atraver le WhatsApp, vwala. Pa gran soz. Me kanmem sa, nou pou, si li pa resi telefone, nou a zwe li pou li. Mo ti a kontan tann Tony, sa fer lontan, ba ekout, mo pa tann so lavwa. Ok. Ok, apar sa, korek. Ah, Dieu merci, sa va, Dieu merci, sa va. Wi. Kan ou la, ok, la, pli tar, mo fer enn deziem demann. Mo pans enn pou mwa lerla, parski mo demann enn pou Claude, ek enn pou Tony, e pli tar, mo demann enn. Avek plezir, pa de problem, pa de problem. Ok. Ale, mersi. Mersi. Ale, bye. Ale, bye bye. Ale, bye bye. Bye, bye. E vwala, bien sir, se Josiane de Edmonton, linn demann de ti sante. Enn pou Tony, enn pou Claude. Alor, nou fini sa. Ola, e la la. Anba, ale. Anba, anba, anou ale. Anba, anba, anou ale. Enn, de, trwa. Alalila. Mouv ton latet, tu n'es pas. Alalila. Ça s'appelle le séga. Alalila. Mouv ton latet, tu n'es pas. Alalila. Ça s'appelle le séga. Oh lola, eh lolo. Oh lola, eh lolo. Oh lola, eh lolo. Oh la, eh la la. Oh lola, eh lolo. Oh lola, eh lolo. Oh lola, eh lolo. Oh la, eh la la. Et voilà, bien sûr, et maintenant, nou pou zwe les chansons de Johanna, Johanna Bowani ki inn telefone. Donk, li dir mwa, li ena enn tonton ki apel Claude Bowani, ki ti sant enn sega ki apel Zanine. Alor donk, li pe rod sa partou, li pa pe trouve. Me mo'nn resi al tap laport Zanine. Zanine dir mwa, pa kapav rantre parski tonton Claude dan lakaz. Alor donk, Janine ti dir mwa, Janine, pardon, Johanna ti dir mwa kelke nom, me la, j'ai oublié le nom, mo'nn avoy li enn mesaz pou demann li bann nom bann dimoun la, me li pa'nn trouv mesaz la, me c'est pas grave. Alors, voilà, la première chanson demandée par Johanna Bowani, c'est à vous. Et pas simplement c'est à vous, c'est aussi pou bann dimoun, enfin, plito pou bann dimoun ki kot li, ki pe pas lasware ansam avek li, pe fer banane aster dan Lafrans. Alors donc, c'est à zot. biensir, zot pe ekout Kot Zot atraver lezond de moradio.com. Anin to ti bien kontan ler mo frekante. Azordi me finn arive, me nou finn marye. To pa kontan mwa pou nou fer lamour. To kontan mwa pa mo dir. Aster mo nepli travay mwa, mo finn tom dan lamizer. Sa mwa manz lamizer, me vwala sagrin. Non pa rakont twa, mwa pa dan prizon. Pran seki pou twa, me mwa pe touzour lakaz to mama. Kifer to dir mwa tou dan zane, to kone mo bien kontan bwar. Labwason enn medikaman lor lakantite ki mwa enn pwazon. Kifer to dir mwa tou dan zane, to kone mo bien kontan bwar. Labwason enn medikaman lor lakantite ki mwa enn pwazon. Mama to ti bien dir mwa mo garson. Wi, marye tro zenn, me li napa bon. Marye tro zenn, me li napa bon. Enn zour mwa pa gagn so rezilta. Soulaz sa, mama, soulaz sa. Touy sa, touy sa. Soulaz sa, soulaz sa. Ya mo nepli boulo mwa, mo finn tom dan lamizer. Ya mwa manz lamizer, me bwar lasagrin. Mo pa rakont twa, mwa pa fer prizon ankor. Pran seki pou twa, me mwa retourn lakaz to mama. Kifer to dir mwa sou lor zane, to kone mo bien kontan bwar. Labwason enn medikaman lor lakantite ki mwa enn pwazon. Kifer to dir mwa sou lor zane, to kone mo bien kontan bwar. Labwason enn medikaman lor lakantite ki mwa enn pwazon. E dir mo pa ti kone mwa ki lavi ki mwa pe amene. Zanine, twa ki konn mwa, me pandan 5 an mwa pa retourne. Daniel piti piti, me get so lavi ki ape amene. Alala, li pa konn nanye, li tralala, li reklam Dalida. Mizisien ki ti ape vini, wi, so lagitar anba so lebra. Alala, li pa konn nanye, li rete gada, reklam Dalida. Daniel dir mo manier, me pandan 5 an mwa pa retourne. Me mwa mo ti al la, mo toula, toula, reklam Dalida, la, la, toula sa, mama, toula sa, toula sa, mama, toula sa. Reklam Dalida, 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 reklam Dalida. Et voilà, bien sûr, la chanson jouée pour Jean-Marie, Conchita et Bless, de la part de Johanna Bowani, la chanson Janine. Mo espere sa finn fer li plezir. E la deziem sanson ki li finn demande, li finn demann enn ti Laura Beck, li pou lev li lao. Ala li la. Johanna et tes invités, c'est pour vous. Rant dan ladans, roul dan kadans, pile ladan, vani, vani, tourne, tourne si le kote. Nou tou ansam pou sante. E vwala, nou tou ansam pou sante, nou lev li lao. E nou dir Laura Beck ki finn zwe pou Johanna Bouani, bien sûr, avec ses invités. Alor donk, e vwala, nou pou kontigne avek enn ti sante de Jean-Claude Gaspard, de la part de, comment ça s'appelle encore ? Josie Latchman, de la part de Josie Latchman à Claude Michel. E vwala, enn ti sante de bonne année de Jean-Claude Gaspard. Boumoun Zeneral. Ale, nou refer. Kot zot, li dir. Ale, se pou Claude Michel. Et sans oublier Marie-Michel. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon, konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Tande, tande, tande. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon. Anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem dan garaz, mem nou anbrat napa laraz, pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Tilan, tilan, sega dan ninport ki paz. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon, konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon, anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem dan garaz, mem nou anbrat napa laraz, pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. Sa yo, nou ale, man. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Tilan, tilan, sega dan ninport ki paz. Losean Indien, an efervesans. Laki magazin, pran nou letan. Larzan manke, konpran aste seki pli atiran. Kantite fason nou'nn eseye pou amenn boner dan tou leker pou nouvel an. Enn ti lizaz normal pou fer de kado. Big, big bizou oto destinasion. Dan lamizman, drese nou organize. Dan ki lanbians pou swet bonn ane. Nou kopin kopinn, ansam pou reveyon. Koze Jean-Claude Gaspard. Mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon. Anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem dan garaz, mem nou anbrat napa laraz. Pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Tilan, tilan, sega dan ninport ki paz. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon, konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Tande, tande, tande. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon, anlev semiz ar pantalon, exhibision. Atansion, boufon. Mem dan garaz, mem nou anbrat napa laraz, pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Tilan, tilan, sega dan ninport ki paz. Mo'nn arive zwenn mo zoli ker. Mo amelior kan mo reveyon bizin meyer. Sa li otomatik, nou pou amize. Sante, danse, zwe, zwe, mem rigol, rigole. Pli zoli moman kan ariv minwi, nou pou anbrase, partaz ansam nou santiman. Nou swet boner ki exis dan nou leker, fleri touletan an abondans. Bliye mizer ki exis pou enn ti moman, mazinn zis kado laprovidans. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon, konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa pa zame manke. Boufon li kan li danse sou lezon. Ti semiz an pantalon. Exhibition. Anou ale, anou ale. Mem nou an brat napa laraz. Nou vi enn baz, nou an plen lor laplaz. La nou pa mize, ni nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki baz. Nou kopin, kopinn, trink ansam pou reveyon. Konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dans sou lezon. Semiz an pantalon, exhibition. Koze nou ale. Mem dan garaz, mem nou an brat napa laraz. Nou vi enn baz, nou an plen lor laplaz. La nou pa mize, ni nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki baz. Sa tou li mwa. Bonane, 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 bonane. Et voilà, bien sûr, bonne année, bonne année. C'était bien sûr demandé par Zosie Lachman pour Claude Michel, sans oublier Marie Michel, une chanson de Jean-Claude Gaspard. Alor donk, mwa nou dir, nou fer enn bonn ane. Alor donk, mo nou fer sa ti sega Boom Général ki dir bonn ane, bonn ane ladan. Alor donk, voilà, sur le www.moradio.com, mo la, zot la. Allô, salut, bonsoir. Allô? Ale, bes radio, bes radio, bes radio par deryer ou. Atann, atann. Atann, atann, atann. Bes radio. Et voilà, bien sûr, bonne année, bonne année. Ah la la, mo anvi tann mwa dan radio la. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir, ça va? Ça va, ça va, ça va. Pa dir mwa Misie Zak, mo kapav dir ou Madam Zak la. Toi. Ouais, mo atann to kapav zwe enn sega pou mo nies. Enn sega pou to nies. To nies, kouma apele? Rosetta. Rosetta. Li la mem, hein, li pe ekout twa la. Li pe ekout mwa, me li pa kapav koze, demande limem. Be non, mwa, se mwa ki pe demann sa distan pou li. Pa kapav demande li mem. Ah, ok, savedir li pou koze, apre li pou demann enn dis pou twa. Pa kone, kapav. Alor, vas-y, vas-y. Alor, donk, voilà, sa fer plezir, sa fer plezir, mo fer zot riye, se bon. Zot pe riye, savedir se lazwa. Alor, donk, Ba wi, hein. Alor, donk, ki dis to pe anvi demande pou Rosetta? Sifone par Sylvain Kalicharan. To ena anvi sifonn li se swar? Taler la, mo dir li koumsa. Sa sega la. Zigile osi. Li dir mwa non, non, kouma to dir? Non, mo dir li, ki sa sega la, sakouye? Li dir mwa, to ena tro anvi sakouye. Non, se pa sakouye, se sifone. Anfin, mo espere zot sifonn li bien se swar, tande, hein. Rosetta, Rosetta, to kouzinn, to kouzinn, sipa to matant, pe anvi sifonn twa. Mo espere to ena enn bon karo a lavaper apre. Ah la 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 la. Ah la la. Mama, sa alala, sa bann alala ki to pe dir la, wa dir mo trouv ena, dan sa bann alala la, ena, wa dir trwa, kat roze, ouswa trwa, kat rouz, ouswa trwa, kat blan. Non, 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 pa bwar roze, non. Non. Enn ti wiski nou pe bwar. Ah, be samem zafer la koumsa. Me la mo krwar mo pa bizin met sega nanye la, wiski la mem pou sifonn zot la. Oh mon Dieu. Oh la la la. Oh, nou pe ekout twa, hein. Bann sega la bien zoli. Li pe danse tou li. Be wi, pa fer nanye, nou pou sifonn zot la, pa per zot. Anvi sifone, anvi sifone, li pe danse, normal. Serye, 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 serye. Donk, mo ena ankor enn demann pou zwe pou, kouma sa apel? Josie Lachman, li demann Krapo Kriye. Zis apre Krapo Kriye, mo sifonn zot. Anfin. Ok, dakor. Non, eskiz mwa, eskiz mwa, eskiz mwa, mo pa sifonn zot. Mo sifonn zis, mo sifonn zis Rosetta. Mo sifonn zis Rosetta. Ouais, li pare. Pardon? Li atann li pare pou sifone. Serye, serye, serye. Si li pare pou sifone, se sa linportans. Linportans ki li pare pou sifone, savedir zafer la serye, zafer la serye. Alor donk, vwala, donk vwala, mo kone ki zot pe ekout lemision depi enn bon moman. Mo espere ziska mintnan, lemision la pe diriz dan la bonn direksion. Non, c'est très bien. C'est très bien, t'inquiète pas. Non, non, mo pa pe inkiete, mwa. Mwa, mo pe dir koumsa, li pe al dan bonn direksion, ziska pou sifonn zot tou la. Oh là là. Ok. Bon, ale. Bon, ben, bonne continuation, hein, on écoute, hein, quand même. Oui, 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 bonne continuation, on écoute. Alor, eski ou kapav dir mwa ki boutey? Johnnie Walker, Jack Daniel? Ballantine. Pardon? Ballantine. Mama, ou pe atann le 14 zilie pou sa. Ale. Hein? Ou atann la fet de la Frans pou sa. Depi bon, sa, bat sa boner koumsa? Ah ben, labitid, hein? Mo krwar Macron pe donn zot tro boukou kas. Ouais. Man, je ne dirai pas plus, mo pa pou al pli lwin ki sa. Ah, ok, allez. Allez, merci beaucoup. Avec beaucoup de plaisir, avec beaucoup de plaisir. Ça fait plaisir. Allez, allez. Nou sifonn zot sega la, di mama. Voilà. Merci beaucoup. Ok, d'accord. Merci. Merci, merci. Allez, bye bye. E si zot mazinn enn lot sega taler, zot anvi ekoute, pa ezite telefone, ok? Ok, d'accord. Allez, bye bye. Allez, bye bye. Bye. Et voilà, bien sûr, c'était Jocelyne Cotte avec sa nièce qui s'appelle Rosetta, ki pe anvi sifone. Me avan nou sifonn li, avan nou sifone, nou bizin fer enn koukou a Tony, Tony Smulders, du côté de la Hollande. Et il est bien sûr hollandais, mais so sega prefere ki li kontan, se Krapo Kriye. Alor donk, nou pe dedie sa de la part de Zosie Lachman à Tony Smulders et bien sûr, bien sûr, bien sûr, à, comment ça s'appelle ? Nathalie Smulders. C'est à vous. Krapo kriye, li anons lanwit. Mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve. Bizin fer vit, mari gagn fin. Na, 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 na. Na, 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 na. Je plaisante, je plaisante. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav fer enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav fer enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Mo mama li esklav papa, mo papa li esklav patron. Mo mama li enn esklav, esklav enn lot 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 esklav. E vwala, bien sir, ena enn nies ki finn akeyir so matant kot li. Alor, nies la, elle s'appelle Rosetta. E avan matant la vini, li fini drese, li bien pegn so seve, li bien pegn tou. Hein, met zafer la serye. Sa kou la, matant la, li anvi sifonn li. Alor donk, les nou al zwe sa pou Rosetta de la part de Jocelyne Cotte. Rosetta, sifone mo tifi. Mo pou sikann Tolera avek mo sega, triang maravann met tchoula. to lerin gafriye. Sa ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Oh, les twa kale, pa bizin ezite. Ayo, ale bouze to lerin gafriye. Sa ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa kale, pa bizin to ezite. Ayo, roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kake. Al anba, anba, pous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Mwa samem mo pou gete twa la. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Koze to pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kake. Al anba, anba, pous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Mwa samem mo pou gete twa, koko. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Koze to pou fer twa danse. Et voilà, bien sûr, c'était pour Rosita de la part de Jocelyne Cotte. Mo espere ki li pa'nn tro sifone. Bizin rod bann karo spesial a lavaper, sa bizin avoy li dry cleaning mem, pa kone kot pou avoy li, me kanmem sa, mo espere ki li'nn bien sawale. Alor donk, voilà, nou bizin go back to, let's go and say hi to Clancy, Françoise and Maël from Ram. Alor donk, voilà, mersi a zot, e bon apeti, e si zot pe manze, e pas enn tre bon moman, si zot pe fer enn moman agreab ansam. Alor donk, enn sali a zot, a Clancy, Françoise e Maël. Et voilà, sur le www.moradio.com, nou ale toutswit avek enn ti sante ki mo espere pou fer zot dibien. Ekoute e apresie. E lakestion, zot kapav ekrir li atraver le, kouma sa apel? Atraver le chat, zot kapav ekrir, hein, zot pa bizin telefone. E zot bizin dir mwa ki fri de lil Moris, ki fri de lil Moris zot prefere? Fer mwa kone. Ki fri zot lil Moris zot prefere, ok? Alor donk, e voilà, nou fer osi enn koukou e bienveni a Manoda, Anavek, salut à toi Manoda, bienvenue à travers les ondes. Et puis aussi, de rien, Tony, t'es la bienvenue, t'es la bienvenue. C'est pas moi qui te besoin remercier, c'est bien sûr Josie Lachman. Zanfan bor lamer, nou ale toutswit avek Raskola. Gramatin li leve, li pe gat danze laba lor prizon. Bel rod so lavi pou li swegn so fam ek so zanfan lor later. Ler li pe vini, sink li pran sorti dan so lamezon tou. Misie la vini, pran sa ran, li pa donn li nanye. Ti ape pran so non, get so ladres kot sa li reste. Pas apre 8 zour, enn long papie divan so laport oto. Bizin prezante lakour, be wi, bizin prezante laba. Bizin pey lamann kat sink pake, kat sink badinn laverite. Bizin prezante lakour, be wi, bizin prezante laba. Bizin pey lamann kat sink pake, kat sink badinn laverite. Si li pa peye, laport prizon kapav ouver pou li. Si li dan prizon, kouma li pou fer pou li swegn so fam, so zanfan? Si li pa peye, laport prizon kapav ouver pou li. Si li dan prizon, kouma li pou fer pou li swegn so fam, so zanfan? Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot. Samem zot boulo, samem zot metie, samem zot lavi, laverite. Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot, Moris. Samem zot boulo, samem zot metie, samem zot lavi, laverite. Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot. Samem zot boulo, samem zot metie, samem zot lavi, laverite. Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot, Moris. ale laba, me wi dan so biro, nou pa konn so retour. Konbien mama ra pe plore, konbien zanfan ra pe kriye, zot papa finn ale. Mo rann omaz pou tou bann frer, mo rann omaz pou tou bann ser ki'nn ale san retour. Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot. Samem zot boulo, samem zot metie, samem zot lavi, laverite. Allô, salut, bonsoir. Bonsoir, Mister J. Comment ça va? Bonsoir. Pardon? Ou pe fer tou dimoun danse. Mo pe fer, ba, mo espere, mo espere, mo espere, zot pe sifone tou sa enn kou la. Ah oui, eh, tre zoli sa sante. Mo ti konn sa sega la, bien zoli, mo bien apresie. Hein, ou si ou pa sifone, ou a dire la. Fini deza, depi boner, depi emision koumanse, fini koumans sifone mem. Mama, ou dan bien, ou dan bien. Be ou ki fer mwa vinn dan bien. Ben, mo espere, mo espere, mo espere, mo espere, parski pa tou dimoun ki ena mem gou, hein. Non, ou gou la, mama, pa kapav dir non sa. Tou seki ou mete zoli mem. Ben, mo, non, mais dans une façon de dire, dans une façon de penser, très bien. Mwa, zame mo'nn trouv enn vilin sega, zame mo'nn tann enn vilin sega. Non, tou seki ou mete zoli. Zame, wi, mo pe dir, wi, me zame mo'nn tann enn vilin sega. Enn vilin sega pa existe. Pa existe. Se vre, me tou seki ou mete tre zoli, tre zoli an tou ka. Me si mo pou dir ou koumsa, si mo pou dir ou koumsa, ekout, dir mwa enn zoli sega. Ena boukou zoli sega ou pou dir mwa. Non, mwa, mo pa kone seki ou mete. Non, me, non, mo pou dir, non, pa ou personelman. Mo demann ninport ki oditer la. Hein. Mo dir koumsa, dir mwa bann zoli sega. Ena enn ta zoli sega par milion. Se vre, se vre, se vre. Me selman si mo dir zot koumsa, dir mwa enn vilin sega, zot pa pou kone. Pena, pa existe. Vilin sega pa existe. Se vre, se vre. Se vre. Ouais. Alor, mo ti pe panse, mo ena de ti sega an tet. An tet, wi. Premie, ah wi. Hein, si ou ti kapav zwe sa pou mwa. Non, pe dir mwa li. Levez-vous danser. Levez-vous danser de Monsieur Carino. Oui, oui, oui. Ok. Epi, deziem, Avec toi, par Nancy Desrougères, Avec moi. S'il vous plaît. Oui, avec moi oubien avec toi, sa? Mo pa kone, mwa, ou pe dir mwa sa avec toi. Bien avec moi? Ah oui, si ou dans ar mwa, oui, korek sa. Avec toi, ok? Oui, oui, ok, merci. Avec toi de Nancy, hein? Oui, c'est bien, ok. Pa de problem, pa de problem, a pli tar, nou zwe li. Nou zwe li taler, enn ti moman. Kouma mo fini zwe sa ki mo pe zwe la, mo vinn direkteman avek Levez-vous danser avek Avec toi. Ok? Oui, merci bien. Avec beaucoup de plaisir. Allez, bye bye. Merci d'avoir appelé. Et voilà, c'était bien sûr Zosie One, du côté de Canada. Alors donc, voilà, nou get enn kou kot nou arive, nou pez sa ti bouton la, nou kontigne, nou al rod Levez-vous danser, nou fer li leve danse se swar. Mwa, mo papa, touletan ti al rod lavi lor lamer. Letan li pe ale laba, me wi dan so biro, nou pa konn so retour. Konbien mama ra pe plore, konbien zanfan ra pe kriye, zot papa finn ale. Mo rann omaz pou tou bann frer, mo rann omaz pou tou bann ser ki'nn ale san retour. Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot. Samem zot boulo, samem zot metie, samem zot lavi, laverite. Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot, Moris. Samem zot boulo, samem zot metie, samem zot lavi, laverite. Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot. Samem zot boulo, samem zot metie, samem zot lavi, laverite. Zanfan bor lamer, me nou zanfan bor lakot, Moris. Samem zot boulo, samem zot metie, samem zot lavi, laverite. Lilale, lalile, oh lo lale, lalala, me nou zanfan bor lakot. Oh, lilale, lalile, lilale, lalala. la, bien sir, mes chers amis. Zot konn tre bien, zot pe ekout lemision de Kot Zot. Alor donk, sa lemision la, zot bizin telefone pou demann zot bann ti sega a la demann. Zot pa kapav ekrir li okenn par. Zot bizin telefone, e vwala. E tann zot lavwa. Se pa sa kout zot tann pou mwa, me pou zot kapav pa tann ditou, zot ki sa bann simagri. Alor donk, nou pa fer simagri isi, nou fer sima blan. Alor donk, si nou fer sima blan, ki nou bizin fer? Nou bizin rod sa ti sante la pou Zozi One ki'nn telefone, li ena anvi ekout, kouma li apele, la chanson de misie Carino. Alor donk, Carino, la sante, li apel Levez-vous danser. Eski inn pare pou leve danse? Ale, nou ale toutswit. Zozi One, c'est à toi. Fam le de zanfan, Doris Anna to met anba pie koko. Le mot d'aujourd'hui, c'est siphonner, là, hein. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna to met anba pie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna to met anba pie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna to met anba pie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, sikakay pa le bouzone. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, sikakay pa le bouzone. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, non, ale. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Pa bizin ezite, misie madam, e dans sa sega la. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Pa bizin ezite, misie madam, e dans sa sega la. Fam le de zanfan, Doris Anna to met anba pie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna to met anba pie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey Misie Koutanso. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, sikakay pa le bouzone. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, sikakay pa le bouzone. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Pa bizin ezite, misie madam, e dans sa sega la. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Pa bizin ezite, misie madam, dans sa sega la. Anou ale. Levez-vous danser, misie madam, levez-vous danser. Levez-vous danser, misie Et voilà, bien sûr, la première chanson demandée par Zozi One du côté de Canada. Levez-vous danser, mo sir linn leve, linn danse, sans oublier linn sawale ansam avek Lucien ce soir. Alor donk, pou kas zot ti freser laba, fer zot gagn saler avek du sega. Mo espere, hein, mo espere zot gagn saler avek du sega. Me kanmem sa, nou pou al zwe la deuxième chanson ki li finn demande. Ça nous vient de mademoiselle Nancy Desrougères avec Avec toi. Ah, ah, avec toi, Lucien. Lucien di, mais avec toi, Zozi. Et voilà, nou blok sa enn ti kou, nou fer enn coucou et bienvenue à Donovan Armel. Salut à toi, Donovan. On y va tout de suite. Nou kontigne. Nou rekomanse plito. Sa finn koumanse, plizanpli pe grandi. Mo leker pe bat pou mwa, tire tanbour lor lakot. Ki sa santiman la ape tourmant mo lavi. Pourtan li pankor ser mwa, ser mwa dan so lebra. Et voilà, bien sûr, Avec toi, c'était la deuxième chanson demandée par Josie One du côté de Canada. Mo espere ki li finn apresie, li finn danse avek Lucien, bien sûr. Voilà. Alor, mo demande ki frwi zot kontan de lil Moris. Ena Josie Lachman, li dir mwa mang. Lucien One, li dir mwa gouyav, mo panse. Josie One, li dir mwa letchi. Nathalie Smulders, li dir mwa gouyav. Tony Smulders, li dir zanana. E ki li dir mwa de, e enn sel bizin dir, pa kapav dir de frwi. Anfin, Tony redir mwa letchi ankor. Ale, pa grav. Alor, lezot dimoun ki ave, zot pa kontan bann frwi ki ena dan Moris, apre mo pou dir zot ki frwi mo kontan, mwa. Fode zot dir mwa pou zot avan. Zenn fi, zenn zan zordi, ZZZ, les trois Z. Zenn fi afole, fode pa dan lavi ki to les twa tro ale. Zenn fi fou pa mal, to move langaz dan lavi pou fer twa dimal. Zenn fi inpoli, rikane si to le pou to amenn mwa an foutan. Zenn fi insousian, oh tou mal, fode to arete tir to ledan. Riye, riye, twa zoli zenn fi, ti mama to riye pou fane, kan twa retrouv twa retenn 33 dan to. Et voilà, nou gagn longann de la part de Marie-Michel. Et voilà, bien sûr, Sandrine Lebon, Lebon Sandrine Badou, dir mwa, li kontan zat, mama. E vwala, bien sir, nou gagn ankor enn tipe Marie-Michel, li dir Longann, Lebon Sandrine Badou, li dir Zat, Frances Drave, li dir Bilinbi. Alor, ki Bilinbi? Bilinbi long, Bilinbi ron. Alor, donk, mo pa kone ki Bilinbi, me li Bilinbi, ouswa toulede Bilinbi. Alor, donk, vwala. Epi osi, Rabay Rosie. Mwa, se mang avek letsi. Ah, e se bien. E Josie Lachman, linn revini, linn dir, linn dir, linn dir ankor enn fwa. Enn kou la, li al lor pom zako. Ay, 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 pom zako. Ankor enn fwa, let me go back to UK and say hi, and say hi to those people, because I just said early on, I don't think they hear me, but never mind. Let's say hi to Clancy, Françoise and Maël from Ram. Let's say again, I hope they are, mo espere ki zot pe tande mintnan. I hope they can hear me now. Clancy, Françoise and Maël from Ram. Here we go. Alor donk, vwala, donk, si enn dimoun telefonn mwa taler, nou kapav koz enn tipe fri. Mo kapav dir ki fri mo ti manze, ki mo kontan manze. Alor donk, ti ena bann boukou fri dan Lil Moris, ti ena enn ta fri, ti ena goyav desinn, goyav desinn de Frans, ti ena rousay, ti ena mirt, ti ena mason. Apre ki ti ena ankor? Mason, mo krwar zot inn bliye mason la, hein. Ti ena vavang, ti ena pom zako. Alor, apre, ker de bef, zavoka, ti ena ankor boukou zavoka. Karanbol, pie karanbol. Anfin, ti ena enn ta fri, enn ta fri. Me mwa, zot konn enn fri? Mo pa kone kouma zot ti apel li dan zot landrwa kot zot ti reste. Enn fri ki mo'nn deza koze dan lepase, dan lezemision, kan letan nou ti pe fer bann emision lontan, letan lontan, kouma nou apel sa, nou kapav apel li letan lontan, ouswa nou kapav apel li, kouma apel li? Nou ti apel li rakonte, vwala. Nou ti apel li rakonte. Alor, nou ti pe koz enn fri. Mo'nn al Moris, mo'nn al rod sa fri la partou pou tir enn foto, sa ziska zordi mo pa ankor trouv fri la. Enn dimoun dir mwa tel landrwa ena sa fri la, ena tel landrwa ena sa pie la. Me mo'nn al laba, letan mo'nn al laba, mo'nn trouv, ti ena koronsol, ti ena zanbalak osi, de lapar de, kouma sa apel? Anfin, enn ta fri, nou bizin dir. Koronsol, zanbalak, zanbourzwa, pergamot, et cetera, et cetera. Ti ena enn fri apel kapot, pasion, passion fruit, kouma sa apel sa? Grenadinn, ti ena boukou, ti ena boukou. Me ti ena enn fri ki apel kakapoul. Eski zot kone ki ete sa, kakapoul? Zot inn deza manz kakapoul? Si zot inn deza manz kakapoul, dir mwa wi, dir mwa non. Kouma li ti ete? Hein? Je sais pas pourquoi. Françoise dir Perier. Pe dir Perier, ki'nn arive Perier. Pa kone kifer ki'nn arive Perier, parski nou pe koz enn tipe bann fri. Bann fri de Lil Moris. Bann pe koz tou sort kalite fri. Rousay, pom zako, mang, letsi, bilinbi, zat, longann, zanana, gouyav, enn ta fri zot pe koze. Mwa, mo pe dir koumsa, se enn fri apel kakapoul. Eski zot konn sa fri la? Kakapoul, koronsol, rousay, enn ta ena. Alor donk, zanbalak, zanbalak, zanbourzwa. Eh oui. On a déjà mangé, il est tout noir. Voilà, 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 voilà. Li tipti, li nwar. Oh well, Françoise, I don't know why, I don't know what she's saying, we are laughing. Ya, pe dir ki arive Perier, parski mo pa kone. Je ne sais pas. Me nou pe riye parski li komik. On y va, c'est tout. Depi lontan bann-la pe get twa, pe get twa, oh to ti rol. Depi lontan bann-la pe atann twa, atann twa, net pa to ladres. Alala, zot ti get ki pe arive, to nimero sa mo pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire. Eh wi, ena enn fri apel kakapoul, mo ti kontan kas sa met dan pos, manz enn par enn. Mo pos ti ranpli avek kakapoul. Kot to pase bann la pe rod twa, to'nn fer zot koumsa. Lanwit lizour zot la pe vey twa, to'nn fer zot koumsa. Enn ti konsey ki mo pou donn twa, napa mos bonavini lor koltar. Si bann la krwaz ar twa, zot pa pou koze, mo garanti twa to pou kas kase. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, ar to ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, nek rat ladres. Alala zot ti get ki pe arive, to nimero sa mo pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Lot kote bann la pe vini, ras diab, galoupe, pa rod fer latet dir pou to razarde. Ar sa bann la to dal pa pou kwi. Mwa mo kone ki mo pe dir twa, gaye pou to pa dormi ar douler, parski tou seki finn pas dan zot lame, zot destinasion laba lopital. Lot kote bann la pe vini, ras diab, galoupe, pa rod fer latet dir pou to razarde. Ar sa bann la to dal pa pou kwi. Mwa mo kone ki mo pe dir twa, gaye pou to pa dormi ar douler, parski tou seki finn pas dan zot lame, zot destinasion laba lopital. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, ar to ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, nek rat ladres. Alala zot ti get ki pe arive, to nimero sa mo pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, ar to ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, nek rat ladres. Alala zot ti get ki pe arive, to nimero sa mo pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Kan ti koze to pa ti ekoute, to lame lipie finn kase. Kan to ti panse kan bann la ploye, zot pe vinn pou zwe koze. Ar sa bann la napena rate, zot mem zot enn bann tet brile. Zot pa get figir groser, parski zot mem zot enn bann gran leker. Kan ti koze to pa ti ekoute, to lame lipie finn kase. Kan to ti panse kan bann la ploye, zot pe vinn pou zwe koze. Ar sa bann la napena rate, zot mem zot enn bann tet brile. Zot pa get figir groser, parski zot mem zot enn bann gran leker. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, ar to ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, nek rat ladres. Alala zot ti get ki pe arive, to nimero sa mo pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, ar to ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, nek rat ladres. Alala zot ti get ki pe arive, to nimero sa mo pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Li ti rant dan bar, tar li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lami. Li pa kontan bwar, bwar, dan so may maye. Pou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Dan so lans lavi, zame ti ena sekre. Seki rakont dan bwar dime, partou fini fane. Mem sekre lafami, seki pou kamwad osi. Akoz sa mem souvan so lame kan larak inn fini. Li ti rant dan bar, tar li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, dan so may maye. Pou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Li ti rant dan bar, tar li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, dan so may maye. Pou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Sekre sou lor. pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Pou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Ena koze gran nwar, apre pipi dan larmwar. Me sa so vilin, li napa rakonte kan li soule dan bar. Ena bann fam zanfan, kan li aze li inosan. Sekre so kamwad li met lor latab, li met sa lor kontwar. Li ti rant dan bar, dan li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Pou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Li ti rant dan bar, dan li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Pou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Et voilà, bien sûr, c'était Olivier Brique avec Sekre Soula. Alor donk, apre, dir li ki'nn peye, parski li bwar, bwar, apre li dir li ki'nn peye, me zot kone ki arive, zot konn bann zistwar la. Alor donk, mo pe trouv boukou fri, boukou fri, boukou fri, me mwa, mo fri ki mo kontan, personn pa ankor ekrir li. Personn pa ankor ekrir li. Mo pa kone ki fer. Me larezon ki mo kontan fri la, mo pa kone ki fer, mo ti kontan fri la, me mo ti kontan li, mo ti aste li par tonn. Mo kapav dir, mo ti aste li par tonn. Bliye pom, bliye zoranz, bliye letchi, bliye tou. Selman, fri la, so problem, li ti nwar, me selman nou ti apel li zanblon. Me kifer li ti blon? Kifer li nwar, nou apel li zanblon? Li pa blon, li blan, li nwar. Nou ti kapav apel li Zan Nwar. Vwala. Mo fri prefere, sete zanblon. Mo ti ador zanblon, pa kone ki fer. Me kouma al Moris, malerezman, mo pa trouv zanblon souvan, parski petet mo al Moris dan pa so sezon, ouswa petet osi nepli ena sa kantite zanblon ki bizin ena la. Me vwala. Mwa, mo fri prefere, sete zanblon. Mo kone, li ti pti, li nwar, me mo pa kone ki fer zot apel li blon, zanblon. Bin, vwala. Ziska apel li Zan Nwar. Ale, donk, les nou kontigne avek enn ti, nou al dikote de Sesel. Dikote Sesel avek enn ti Lanzan Prete. Ekout sa ti sega la. Ekout li bien. Mo swete zot konpran sa ti langaz Sesel la bien. Kreol Sesel la, Morisien konpran li bien. Ekout li. Mwa ek mo vwazin, nou'nn toultan bien depi enn bann letan. Mwa ek mo vwazin, nou pa'nn zame gagn okenn problem. Ek kamarad, si dan enn problem, mo vini, mo ede gete kot pou aranze. E si mwa mo dan enn problem, li osi li vini pou sey aranze sa ki'nn deranze. Me enn zour li vini, dir mwa li ena gro problem. Mo demann li ki arive, li dir mo pret li enn som larzan. Mo dir li dakor, selman fer sir fode ou rann mwa. Akoz larzan prete kapav fer de dimoun fase pou lavi. Mo ek mo boker, mo'nn donn li, mo'nn donn depi enn bann letan. Mo ek mo vwazin, nou pa'nn zame gagn okenn problem. Ek kamarad, si dan enn problem, mo vini, mo ede gete kot pou aranze. E si mwa mo dan enn problem, li osi li vini pou sey aranze sa ki deranze. Me enn zour li vini, dir mwa li ena gro problem. Mo demann li ki arive, li dir mo pret li enn som larzan. Mo dir li dakor, selman fer sir fode ou rann mwa. Akoz larzan prete kapav fer de dimoun fase pou lavi. Mo ek mo bon ker, mo'nn donn li, mo'nn donn li, mo'nn donn li. Ek mo gran leker ouver, mo ti donn li, mo ti donn li. Apre sa, mo pa'nn zame tann li ankor, tann li ankor. Mo bat ek li anvil e zot pa konn mwa. Sa ti larzan ki dwa mo ki fer li pa kapav get mwa dan mo figir. Sa ti larzan ki dwa mo ki fer li pa kapav oze koz avek mwa. Demann prete, mo'nn prete, ler pou rann, li lizie fase. Demann prete, mo'nn prete, ler pou rann, li lizie fase. Demann prete, mo'nn prete, ler pou rann, li lizie fase. Demann prete, mo'nn prete, ler pou rann, li lizie fase. Ay, ay, ay! E vwala, biensir, fini la, pa pou dimann larzan ankor, pa pou pret larzan ankor la, parski kan to prete, to pa vinn rande. Alor, nou gagn de sega lor zafer larzan prete. Mo krwar zafer la sal dan Sesel la, mo krwar. Anfin, mo pa dir, mo pa dir, mo pa gagn lager, mo pa gagn lager ek bann Seselwa. Alor, donk, e vwala, nou, aster la, nou pou al dikote de Rodrig, nou fer enn konpot sega tanbour avek Doyal e Tony Simoisi. Lasezon patat, anfin lasezon patat. Lasezon patat, anfin lasezon piyal manmole. Ayale, gael, ayale, ayale. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Tikus Holiday. Salut à toi, Tikus Holiday. Lasezon patat, lasezon patat, anfin lasezon piyal manmole. Ayale, gael, ayale, ayale, gael, kot soley kouse al dormi. La, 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 ti, la, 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 le. La, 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 ti, la. Kan to gagn to letan, you, bat bonom ankor. Kan to gagn to letan, you, bat bonom ankor. Kan to gagn to letan, you, bat bonom ankor. Kan to gagn to letan, you, bat bonom ankor. Kan to gagn to letan, you, bat bonom ankor. Kan to gagn to letan, you, bat bonom ankor. Oh, la, le, la, le, la, le, la, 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 la. Si, le, la, le, la, le, lo, la, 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 le. Si, le, la, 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 le, lo. Oh, lo, lo, le, le. Mo pa ta kapitenn, mo zone pasians. Mama wa tini li ziska lazour kontan. Mo pa ta kapitenn, mo zone pasians. Mama wa tini li ziska lazour kontan. La, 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 la. Zot dir mwa al marye pou mo manz lamizer. Tyonbo lakle mama, napa konn amene. Zot dir mwa al marye pou mo manz lamizer. Tyonbo lakle mama, napa konn amene. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Me nou finn vinn isi pou nou fer plezir, anou amize. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. E biensir, nou res a Rodrig avek Gali Gali, Edouard Doyal. Kan nou ti kontan, mo ti ale vini kot to paran. Mo ti bien gate, zanfan lakour, mo ti dan dibe. Napa fer zes, sinon erer to pou galoupe. Me mama ti dir fer atansion, gali gali. Kan nou ti kontan, mo ti ale fasil pou ki nou de viv dan lape. Mo ti ankor zenn, pa ti ankor ler pou mo deside. Me mama ti dir, fer atansion, gali gali, gali gali, lor mo non, gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, li fer gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, li fer gali gali, aswar mwa. Gali gali, lor mo non, gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, li fer gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, li fer gali gali, aswar mwa. Kase Amerikin. Ale, donn li, mama. Pouse, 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 pouse. Sa bone. Wi, mo kontan twa avek mo leker, wi, mo bien sinser. Me fason to fer, sa fer mo krwar mo dan mare nwar. Ki to pe gagne, dir mo fran fran ki pe arive. Parski mo tann dir ki to pe fer gali gali. Wi, mo kontan twa avek mo leker, wi, mo bien sinser. Me fason to fer, sa fer mo krwar mo dan mare nwar. Ki to pe gagne, dir mo fran fran ki pe arive. Parski mo tann dir ki to pe fer gali gali, gali gali, lor mo non, gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, li fer gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, li fer gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, li fer gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, gali gali, aswar mwa, gali gali, lor mo non, li fer gali gali, aswar mwa. Pouse, aba, kabane. Gali gali. Gali gali, bien sûr. You're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Lemision, se zot konn tre bien, lemision, bizin dir zot lemision la, la. Ah wi, se Kot Zot ki li la avek zot tou le samdi swar. Epi osi, nou bizin dir le nimero telefonn, si zot anvi telefone, zot anvi demann enn ti sante, c'est à vous de le faire sur le +44 78 81 76 42 34. Donk, sa nimero la, zot konn tre bien, se enn nimero de WhatsApp. Alor donk, zot kapav servi li kantite zot anvi, longer ki zot anvi. C'est le +44 78 81 76 42 34. Voilà. Se a zot de telefone e demann zot ti sega ki zot anvi, parski la, mo propoz zot enn ti Mama Dife. On y va. Mama dife, met dife dan mo salon, met dife dan mo salon, kas mo mena vo dolide. Mama dife, met dife dan mo salon, met dife dan mo salon, kas mo mena vo dolide. Mama dife, met dife dan mo salon, met dife dan mo salon, kas mo mena vo dolide. Mama dife, met dife dan mo salon, met dife dan mo salon, kas mo mena vo dolide. Twa mama dife, touletan to koumsa, touletan to fer sa, to pe rann nou lavi amer. Twa mama dife, touletan to koumsa, touletan to fer sa, to pe rann nou lavi amer. Mama dife, met dife dan mo salon, met dife dan mo salon, kas mo mena vo dolide. Mama dife, met dife dan mo salon, met dife dan mo salon, kas mo mena vo dolide. Mama dife, met dife dan mo salon, met dife Et voilà, bien sûr, c'était bien sûr Mama Dife de David Brick. Nou fer enn bienveni à Gérard PK. Salut à toi, Gérard PK. Bienvenue sur moradio.com. Letan mo get mo papa zwe sega, sa li frisonn mwa andan. Mo mazinn kan mo ti zanfan, mo ti bat fann diri lor peron. Leritaz mo fami finn kite, depi mo zanfan mo dan sega. Azordi sa li retir, fer nou sega tanbour rezone. Nou ti met dibwa sek dan dife, pou nou fer sa laflam la leve. Lapo kabri ti pe sofe, ena ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Pa dir mwa manti, kan to tann sega pe zwe, to lerin pous pouse. To lekor balot de kote, get to lide koze to anvole. Nou lerwa ti frer ti vini dir li ki so lanvwa finn ale. Lazenes ti bizin kontigne, fer nou sega tanbour rezone. Sa sega tipik ki mo'nn aprann, sa pe bouyante dan mo lavenn. Letan mo sante, mo santi ki ti ena lakour dan mo lekor. Nou ti met dibwa sek dan dife, pou nou fer sa laflam la leve. Lapo kabri ti pe sofe, ena ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, twa ki ti met lavwa dan sega. Kot to pase kat kwin pei, to pe tann sega pe rezone. Fer mazinn kot to ti sorti, ti paradi kot ti ena dodo. Mazinn lontan bann seki ti la kan ti ena sega ki ti arive. Sa lanbians ki zot ti avoye, tou dimoun leve ti danse. Sa sega tipik ki mo'nn aprann, sa pe bouyante dan mo lavenn. Letan mo sante, mo santi ki ti ena lakour dan mo lekor. Nou ti met dibwa sek dan dife, pou nou fer sa laflam la leve. Lapo kabri ti pe sofe, ena ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Kriye, la e o lolile, sante, la e o lolile. Kriye, la e o lolile, mwa ki ti met lavwa dan sega. Aha! Eh oui, li ti met lavwa dan sega. Il s'appelle Olivier Machabée. Les enfants des frères Machabée, c'est le fils de Alain. Alors donc, et voilà, il fallait un salut à tout le monde ki la, la kot zot ete, zot pe ekout mwa atraver laradio, zot pe ekout mwa atraver le YouTube, zot pe ekout mwa atraver le Facebook, le MGD, ouswa zot pe ekout mwa atraver le Mo Radio Facebook, ouswa zot pe ekout mwa sur le Twitch, e mo fer zot tou enn koukou, mo swet ziska mintnan zafer la ankor korek. Si zafer la pa korek, fer mwa kone. Donk sa, mo kapav dir zot bye bye. Au revoir, mo al dodo, baba, trankil. Alors donc, voilà, nou pou kontigne mintnan avek enn double. Enn double sur la nouvel album de Mary Jane Gaspard. Nou al ekoute tout de suite, zot pou konn sa sega la tre bien. C'est donc, c'est bon, mo pa pou dir plis ki sa. Ay, ay, ay. ay, ay. Hey, yeah. Ki may sa? Mais c'est ma woman, a woman, a woman. On n'en fait plus des comme ça, sexy et douce à la fois. Mais c'est woman, a woman, a woman. Viens te blottir dans mes bras, vini, vini comme ça. En amour, je m'étais dit jamais plus jamais. Mais ça, c'était avant toi. Je me confortais dans les couloirs du passé. Maintenant, je regarde loin devant moi. Oh, oh, oh. Laisse-toi guider, bercé par le son de ma voix. Woy, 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 woy. En amour, tout peut arriver, tout peut basculer comme ça. Hey, hey, zoli mamzel. Me dir mwa kifer ou tousel. Hey, hey, zoli mamzel. Les mwa dir ou ki ou anvi bel. Elle a tout pour moi, mets-le, mets-le fire. Hey, hey, zoli mamzel. San ki mo ankoler, les mwa invit ou pou danse. Ay, ay, ay. Me san ki li ezite, fode gete kouma li ale. Mo signale. Signale, signale. À gauche, à droite, suis la mélodie, laisse-toi aller. En haut, en bas, doucement, laisse la chaleur monter. À gauche, à droite, c'est si bon, impossible de se décoller. En haut, en bas, ne t'arrête pas, continue de danser. Oh, jolie mamzelle, jolie mamzelle. Hey, yeah, yeah. Be anou ale. Jolie mamzelle, dis-moi ce que tu penses. Be anou ale. Devant tant de charme, je n'ai pas su résister. Mo dir ou fran, mo finn amoure. Jolie mamzelle. Se ar ou tousel ki mo pou marye. Me pou twa, mo zoli mamzel. E vwala, nou finn fer enn ti seri de mamzel. Nou terminn la seri de mamzel avek Pou ou mamzel. Pou ou mamzel, mo ena de ti mo sinser pou dir. Konfidansiel, li kone pi si fo dir ou ekrir. An ritournel, sa manke sa pli bel. Pou ou mamzel, tou le gafa ni fer zot ti diskour. Pou ki li fidel, mwa tousel vini sant nwit e zour. Si pa boner, vien ma douser. Ma fer mwa pou tou le matin, ma raz amwa, ma met parfin, ilang-ilang ou jasmin, mem vetiver, si li prefer, pou le zoli. E vwala, biensir, nou fer enn ti sesion de mamzel. Mo sir ti mamzel la inn kontan, hein. Nou fer enn sesion pou zot, sinpleman. Alor, donk, nou pou kontigne avek, mo pa koz mandarin, mwa. Non, li koz kreol, li pa koz mandarin. Afro, montre zot kot Sinwa plant petar. Mo napa koz mandarin, ma mwa enn sinp ti Morisienn. Mo kapav kouma mo ete, me tansion mo kapav lev lapousier. Personn kapav defann mwa, bat mo ravann sant mo sega. Seki oule ignor mwa, seki oule pa pil lor mo sega. Met sa ravann la sofe twa trouve. Yo, mo napa vinn patine. Les lamizik la done zis gete. Kouma mo anflam lasware, zis ti boutey. Mwa mo fer twa zigile baya. Kan papa ni la li trap twa, twa roul anba, anba. Vinn ka danse, to pa pou gagn asize baya. Kan sa ravann la bate, mwa mo ti a mo lavwa. Zis ti boutey. Mwa mo fer twa zigile baya. Kan papa ni la li trap twa, twa roul anba, anba. Vinn ka danse, to pa pou gagn asize baya. Kan sa ravann la bate, mwa mo ti a mo lavwa. Napa zis mo laparans, disan dolo dan mo lekor. Sega kiltir mo pei, mo met anler nou folklor. Soutien lafami prezan, ek Nathan rann mwa for. Seki ti bar mo larout, pa konpran ki li ena tor. Met sa ravann la sofe twa trouve. Yo, mo napa vinn patine. Les lamizik la done zis gete. Kouma mo anflam lasware, zis ti boutey. Mwa mo fer twa zigile baya. Kan papa ni la li trap twa, twa roul anba, anba. Vinn ka danse, to pa pou gagn asize baya. Kan sa ravann la bate, mwa mo ti a mo lavwa. Zis ti boutey. Mwa mo fer twa zigile baya. Kan papa ni la li trap twa, twa roul anba, anba. Vinn ka danse, to pa pou gagn asize baya. Kan sa ravann la bate, mwa mo ti a mo lavwa. Ki to pe dir? Ah, ki danse Sinwa pa kone? Ah, to lerev pou roule ar limem la. To pe get figir, to pa krwar. Limem sa, afro. Zis ti boutey. Mwa mo fer twa zigile baya. Kan papa ni la li trap twa, twa roul anba, anba. Vinn ka danse, to pa pou gagn asize baya. Kan sa ravann la bate, mwa mo ti a mo lavwa. Zis ti boutey. Mwa mo fer twa zigile baya. Kan papa ni la li trap twa, twa roul anba, anba. Vinn ka danse, to pa pou gagn asize baya. Kan sa ravann la bate, mwa mo ti a mo lavwa. Ti krwar Sinwa pa konn fer sega? Et voilà, c'était bien sûr Afrozone avec Mo pa koz mandarin. Mwa osi, mo pa koz mandarin, non. Mo pa kapav koz ar li. Non, nou kapav koz an kreol, parski li pa kapav koz mandarin. Non. Alors, donc, voilà, nou pou kontigne avek set sanson, Écoutez et appréciez. Mo espere zot konn le chanteur, hein. An plin lavil, mwa pe rod telefonn. Mo'nn ariv kot enn ti kabinn, degoute deryer enn malinn. Si mo pa ti ena vitaminn, mo ti ava tonbe dan lalinn. Et voilà, bien sûr, mamzel telefonn. Et oui, c'était bien sûr, bien dit, Patrick Navigateur, c'était Monsieur Yvon Macabé. Nou res avek li pou la prochaine chanson. Ki zot dir? Anvi zanvie ekout sa? Ale, nou res avek li pou la prochaine chanson. On y va. Un, deux, trois, c'est à vous. Et bien sûr, Yvon Macabé avec Célina. Ah ah. Ina, ah ah. Ina. Pou la. Ayo. Ah ah. Sinserman mo pou la. Ah ah. Koze non li. Sinserman mo pou la. Ina. Ah ah. Ina. Anou ale. E bien sir, kan nou finn ekout enn double, double de Misie Yvon Macabé, sete so dernie albom avan li tom gravman malad. Se so dernie anrezistreman, mo bizin dir, avek so prop lavwa. Alor donk, voilà, que son âme repose en paix maintenant. Parski li donn nou de zoli sanson, de bel sanson. Sa, se sir e sertin. E li finn ekrir osi boukou de sanson pou se frer e pou le group Tamasa. Alor donk, voilà, kanmem sa nou salie li, nou dir li, repose-toi en paix e mersi pou tou, tou, tou sa bann boner ki to finn donn nou la. Alor donk, nou pou kontigne avek enn ti verso malere. Mo galoupe, mo met lame lor mo latet. Tansion, tansion. Mo al rod sekour bann ki konserne, lerla personn pa tann. mwa ki lapo roule pou tape. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Eve, Eve, Eve Laurore. Salut à toi, Eve, Eve Laurore. Eve. Malere, ale. Et voilà, bien sûr, Aftap. Salut à toi, Aftap, bienvenue à travers les ondes. Et voilà, zot konn tre bien, la ligne téléphone encore ouverte, le WhatsApp est là, présent, c'est gratuit, rien à payer. C'est le +44 78 81 76 42 34, c'est le numéro ki zot bizin konpoze lor zot WhatsApp. Alors donc, voilà, si zot anvi ekout ou demann enn ti sante, ou fer enn ti koukou a kelkenn ou kelkinn, se a zot de le fer atraver le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. E la, nou pou al fer enn ti letour. Enn ti letour, nou kone bann ti Morisien, kone dan nou lasiet manze, kan nou manze, nou ena tou sort kiksoz, wi, tou sort kiksoz nou ena, me selman oblize ena enn satini. Pe inport ki kalite satini li ete, me li bizin enn satini. Nou al fer enn ti letour avek bann ti satini morisien. On y va. Mo kouzinn vinn pas so ti vakans dan so ti lil natal. Mo mazinn sa zoli ti lanbians, enn festin familial. Mo invit li pou pran enn dezene ansam ar so mari. Mo dir fam sa mo sir, partou kot zot invite, pwason, laviann, griyad, poule. Enn ti reset granmer ki nou finn prepare lor enn latab dekore. Satini bomli, bouyon bwet sousou. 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 Olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo. Kouzin dorizinn italien, ena bon lapeti. Zot lame ti pe fer va-e-vien lor satini bomli. Bien manze, nou finn bien rigole. Aster nou pou amize, tir latab omilie. La nou met sez de kote, alala, dial, salala. Taxi tronpe pa tande, me avan zot ale, mo donn zot sa reset la. Satini bomli, bouyon bwet sousou. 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 Olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo. Olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo, olile lale, olile lolo. Satini bomli, bouyon bwet sousou. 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 Lane ale, lane vini, nou'nn fatige manz satini. E pli ale, napa kone ki lavi la pe devini. Lane ale, lane vini, nou'nn fatige manz satini. E pli ale, napa kone ki lavi la pe devini. Kouma sorti travay, rant dan lakwizinn, lav tou deksi, soufle pou kwi. Kouma sorti travay, rant dan lakwizinn, lav tou deksi, soufle pou kwi. Mo ale dan kler, mo rant lakaz aswar dan marenwar. Rode kote Gaston ete, li finn al bwar. Mo pa kone kifer li finn zet li dan lavi soular. Mo bizin rod enn sime pou tir li dan lamar. Kouma sorti travay, rant dan lakwizinn, lav tou deksi, soufle pou kwi. Kouma sorti travay, rant dan lakwizinn, lav tou deksi, soufle pou kwi. Lane ale, lane vini, nou fatige, manz sasimi. Ena pli kone ki lavi la pou devini. Lepli ale, napa kone ki lavi la pe devini. Ayayay. Lane ale, lane vini, nou fatige, manz sasimi. Lepli ale, napa kone ki lavi la pe devini. Lane ale, lane vini, nou fatige, manz sasimi. Lepli ale, napa kone ki lavi la pe devini. Lane ale, lane vini, nou fatige, manz sasimi. Lepli ale, napa kone ki lavi la. Nou bann gran dimoun avan ti bien kontan sega. Finn vinn isi azordi pou sant sa sega la. Nou bann gran fami ladan, mo osi mo ti ladan. Pa bizin ezite mo frer, vinn dans sa sega la. Nou bann gran dimoun avan ti bien kontan sega. Finn vinn isi azordi pou sant sa sega la. Nou bann gran fami ladan, mo osi mo ti ladan. Pa bizin ezite mo frer, vinn dans sa sega la. Dife la pe alime, nou ravann pe sofle. Ti roze finn leve, ti mama, sega pou deroule. Dife la pe alime, nou ravann pe sofle. Ti roze finn leve, ti mama, sega pou deroule. Ale bate rava, sa kwi to marava. Ale bate triang, nou pou dans sega azordi. Ale bate rava, sa kwi to marava. Ale bate triang, nou pou dans sega azordi. Nou bann gran dimoun avan ti bien kontan sega. Finn vinn isi azordi pou sant sa sega la. Nou bann gran fami ladan, mo osi mo ti ladan. Pa bizin ezite mo frer, vinn dans sa sega la. Nou bann gran dimoun avan ti bien kontan sega. Finn vinn isi azordi pou sant sa sega la. Nou bann gran fami ladan, mo osi mo ti ladan. Pa bizin ezite mo frer, vinn dans sa sega la. To nepli dir mwa, to nepli dir mwa, to nepli dir mwa, to nepli dir mwa. Premie fwa kan mo ti zwenn twa, pa ti ena pli bon ki twa. Aster la kan mo pe gete, to manier fini sanze. Premie fwa kan mo ti zwenn twa, pa ti ena pli bon ki twa. Aster la kan mo pe gete, to manier fini sanze. To nepli dir mwa vini mo koko, to nepli manz mo satini koko. To fini donn mwa ledo, aster nou lamour pe al dan dilo. To nepli dir mwa vini mo koko, to nepli manz mo satini koko. To fini donn mwa ledo, aster nou lamour pe al dan dilo. Twa ek mwa kan nou ti marye, lor lotel divan Bondie, divan tou nou bann invite, nou ti zir fidelite. Twa ek mwa kan nou ti marye, lor lotel divan Bondie, divan tou nou bann donn mwa ledo. Aster nou lamour bien al dan dilo. To nepli dir mwa vini mo koko, to nepli manz mo satini koko. To fini donn mwa ledo, aster nou lamour bien al dan dilo. To nepli dir mwa, to nepli dir mwa, to nepli dir mwa, to nepli dir mwa. Telefonn souvan kan sone, kisannla kan mo dimande, mo lavwa kouma li tande, dimoun la pou fini koupe. Aster la kan mo pe gete, SMS ki pe deroule, pe paret to fini gate, mo figir to nepli gete. To nepli dir mwa vini mo koko, to nepli manz mo satini koko. To fini donn mwa ledo, aster nou lamour pe al dan dilo. To nepli dir mwa vini mo koko, to nepli manz mo satini koko. To fini donn mwa ledo, aster nou lamour pe al dan dilo. Konbien tan mo pou siporte, donn koumans trap mwa bate, pou mwa plito nou separe, pou mo kapav viv anpe. Konbien tan mo pou siporte, donn koumans trap mwa bate, pou mwa plito nou separe, mo plito kit twa mo ale. To nepli dir mwa vini mo koko, to nepli manz mo satini koko. To fini donn mwa ledo, aster nou lamour pe al dan dilo. To nepli dir mwa vini mo koko, to nepli manz mo satini koko. To fini donn mwa ledo, aster nou lamour pe al dan dilo. To nepli dir mwa, to nepli dir mwa, to nepli dir mwa, to nepli dir mwa, to nepli dir mwa vini mo koko. Satini, me satini, satini pil dan mo tie. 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 Divan la soufle, mang la li tonbe, Melina li ramase, met dan so zip la li ale. Divan la soufle, mang la li tonbe, Melina li ramase, met dan mo tie fer satini. Satini, me satini, satini pil dan mo tie. Satini, me satini, satini pil dan mo tie. Sa tini bann dan mo zie. Sa tini, me sa tini. Sa tini pil dan mo zie. Sa tini, me sa tini. Sa tini pil dan mo zie. Sa tini, me sa tini. Sa tini pil dan mo zie. Sa tini, me sa tini. Sa tini pil dan mo zie. Sa tini, me sa tini. Sa tini pil dan mo zie. Sa tini, me sa tini. Sa tini pil dan mo zie. Sa tini, me sa tini. Sa tini pil dan mo zie. Mo seri ki to pou donn mwa manze. Mo gate ki to pou donn mwa manze. Mo seri ki to pou donn mwa manze. Mo gate ki to pou donn mwa manze. Dousma, dousma, mo dir, dousma, dousma, gete. Dousma, dousma, mo boutey divin ape balanse. Dousma, dousma, mo dir, dousma, dousma, gete. Dousma, dousma, mo boutey divin ape balanse. E twa, ale! Napa twa, napa mwa, napa li, kisannla ki pou pey sa, we. Napa twa, napa mwa, napa li, kisannla ki pou pey sa. Napa twa, napa mwa, napa li, kisannla ki pou pey sa, we. Napa twa, napa mwa, napa li, kisannla ki pou pey sa. Dousma, dousma, mo dir. Dousma, dousma, mo dir. Dousma, dousma, mo boutey divin ape balanse. Dousma, dousma, mo dir. Dousma, dousma, gete. Dousma, dousma, mo boutey divin ape balanse. Abe! Bas, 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 lagitar bas dezakorde. Bas, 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 lagitar bas an si bemol. Bas, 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 lagitar bas dezakorde. Bas, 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 lagitar bas an si bemol. Dousma, dousma, mo dir, dousma, dousma, gete. Dousma, dousma, mo boutey divin ape balanse. Dousma, dousma, mo dir, dousma, dousma, gete. Dousma, dousma, mo boutey divin ape balanse. Mo seri ki to pou donn mwa manze. Mo gate ki to pou donn mwa manze. Mo seri ki to pou donn mwa manze. Mo gate ki to pou donn mwa manze. Dousma, dousma, mo dir, dousma, dousma, gete. Dousma, dousma, mo boutey divin ape balanse. Dousma, dousma, mo dir, dousma, dousma, gete. Dousma, dousma, mo boutey divin ape balanse. Vwala, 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 nou finn gagn tou sa tini ki bizin, se la ki nou rode. Nou finn gagn tou sa tini, sa ki reste la, zot swazir ki sa tini zot anvi, parski la, nou pral fer sa. Wi, nou finn gagn sa tini, nou bizin rod enn bon kari. To pa ti manze, aster to rode, to ti ignore li, to ti dir to pa To pa ti manze, ti vites. Aster to rode, ti vites. To ti ignor li, ti vites. To ti dir to pale, ti vites. To pa ti manze, ti vites. Aster to vande, ti vites. To pe trouv li bon, ti vites. Aster to manz li. Aster ou tande, ti vites pa fasil pou gagne. Boukou dimoun pe manz li, sa ti vites la. Ena landrwa to pa gagne, kapav lor lakot to gagne. Ena ki pe fer elvaz pou zot vande. Seki pli malin pe pas lera pou ti vites. E twa gran kouyon, to pe manze, to pa kone. Aster la ti vites, dan to lasiet li lerwa. Diri blan ti vites, ek sos a tini li rantre. Karita, to pa ti manze. Karita, aster to rode. Karita, to ti ignor li. Karita, to ti dir to pale. Karita, to pa ti manze. Karita, aster to vande. Karita, to pe trouv li bon. Karita, aster to manz li. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Ti vites, to ti ignor li. Ti vites, to ti dir to pale. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to vande. Ti vites, to pe trouv li bon. Ti vites, aster to manz li. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Ti vites, to ti ignor li. Ti vites, li dan to lasiet. Ti vites, to pa ti manze. Ti vites, aster to rode. Ti vites, aster to manz li. To pe trouv li bon. Ti vites, to pe trouv li bon. Ti vites, to pe vande tou. Ti vites, atir mwa dou. To kontan, to kontan, to kontan. To manz, to manz li. E vwala, biensir, enn ti karitang, biensir, avek ti vites, zot konn tre bien. Alor, donk, vwala, saki manz li, manz li, saki pa manz li, pa manz li. E vwala, enn moun fer boukou satini, sakenn swazir ki satini zot finn, zot ena pou met ladan, zot gete ki lakel. Ena koko, ena tou sort kalite satini sardinn, tou lor baz, serye, tou sort kalite satini inn fer. Kotomili, tou inn fer. Ale, pa'nn dir, pa'nn dir. Pa dir, pa'nn dir, ala mo dir. Pa dir, pa'nn dir, pa pou redir. Pa dir, pa'nn dir, ala mo dir. Pa dir, pa'nn dir. Pa dir, pa'nn dir, pou res asize, twa ki pou perdi. Pa dir, pa'nn dir, vire, devire, vinn manz ar li. Pa dir, pa'nn dir, ti kote, ti kote, bouz de kote. Pa dir, pa'nn dir, ale boul, boule, sega la pe zwe. Pa dir, pa'nn dir, pou res asize, twa ki pou perdi. Pa dir, pa'nn dir, vire, devire, vinn manz ar li. Pa dir, pa'nn dir, ti kote, ti kote, bouz de kote. Pa dir, pa'nn dir, ale boul, boule, sega la pe zwe. Na pena enn dimoun dan pei ki dir li kapav tini. Kan sega pe zwe, lafime monte, li res asize. Lanbians sega li pou nou sa. Otile, olale, ala mola. Kan mo donn twa sa, to bizin pran sa pou ena bel vi sa. Na pena enn dimoun dan pei ki dir li kapav tini. Kan sega pe zwe, lafime monte, li res asize. Lanbians sega li pou nou sa. Otile, olale, olalila. Kan mo donn twa sa, to bizin pran sa pou ena bel vi sa. Pa dir, pa'nn dir, pou res asize, twa ki pou perdi. Pa dir, pa'nn dir, vire, devire, vinn manz ar li. Pa dir, pa'nn dir, ti kote, ti kote, bouz de kote. Pa dir, pa'nn dir, ale boul, boule, sega la pe zwe. Pa dir, pa'nn dir, pou res asize, twa ki pou perdi. Pa dir, pa'nn dir, vire, devire, vinn manz ar li. Pa dir, pa'nn dir, ti kote, ti kote, bouz de kote. Pa dir, pa'nn dir, ale boul, boule, sega la pe zwe. Pa dir, pa'nn dir, dir, pa dir, pa'nn dir, ale mo dir. Pa dir, pa'nn dir, mo redir. Pa dir, pa'nn dir. Fran, fran, mo napa dir, pa'nn dir. Pa dir, pa'nn dir, zikote, tikote, bous de kote. Pa dir, pa'nn dir, ale roul, roule, sega la pe zwe. Pa dir, pa'nn dir, kore sa si se twa ki pou perdi. Pa dir, pa'nn dir, vire, devire, vinn manz li. Pa dir, pa'nn dir, zikote, tikote, bous de kote. Pa dir, pa'nn dir, ale roul, roule, sega la pe zwe. Ena osi boukou lot zafer ki to kone to bizin napa fer. Mwa kontigne bat to prosin, aste lartik kokin. Mwa mo bien vit twa lamizman, enn mari vibe ena ladan. Dernie bout mo dir napa pou retir, pa dir, pa'nn dir. Ena osi boukou lot zafer ki to kone to bizin napa fer. Mwa kontigne bat to prosin, aste lartik kokin. Mwa mo bien vit twa lamizman, enn mari vibe ena ladan. Dernie bout mo dir napa pou retir, pa dir, pa'nn dir. Pa dir, pa'nn dir, kore sa si se twa ki pou perdi. Pa dir, pa'nn dir, vire, devire, vinn manz li. Pa dir, pa'nn dir, zikote, tikote, bous de kote. Pa dir, pa'nn dir, ale roul, roule, sega la pe zwe. Pa dir, pa'nn dir, kore sa si se twa ki pou perdi. Pa dir, pa'nn dir. Vire, devire, vinn manz li. Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou et bienvenue à Willy G, Gros Lao, bien sûr, à Christopher David. Salut à toi, Christopher. Et voilà, bien sûr, pa dir, pa'nn dir. Hein, pa dir, pa'nn dir, parski nou pou al ekout tet, zot rapel li. Depi 6er nou leve, bel preparasion. Zordi dimans Kazimodo, nou al fer letour bor dilo. Taxi briani lor dife, gard aktivite prepare. Goute feray dantan. Zordi kreol pou amize, nou tann pwin pwin divan laport. Bis 60 plas klaksone, nou degaze, nou anbarke. Pou gagn bon plas Blue Bay. Kouma sofer demare, tambaka toumba boudoum nou tande. Sa son ravann rezone. Ala bis la kriye. Ansam ar mwa, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Toutlong larout non-stop, jalsa, tamasa dan sega. Sakenn so tour fer lazout. Pena tanbour dan bis, tanti Nelsi finn soule, li dir tchomboli nou large. Sa so prefere, pa bizin dir. Tchomboli, tchomboli nou sante. Rant bor lamer tal Tenat, lanbians sega ti prezan. Enn group tchoula par laba, mo trouv enn lot par isi. Kan ti korom nou kriye, la nou fer lalians touletrwa. Laflam sega li monte. Ala tann nou kriye. Ansam ar mwa, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba, kout tet mo vini. Mwa mo Lindi bomatin, mo desann, mo al travaye, deryer isi, mo zozo finn konn anvole. Mo dimann belmer, ki kote ayo mo zozo finn ale? Belmer dir mwa, mo zozo finn al trene. Anba Pon Bourzwa, pran lexanp pou rezerve. Anzelina, Marie-Rose, kontan de galan. Ola e lale, ola e, la e, ola lile, ola e lale, ola e, la e, la e, la la. Ola e lolo, ola e, ola e la la lile, ola e, ola e, la e, la e, la la. Lindi bomatin, mo desann, mo al travaye, deryer isi, mo zozo finn konn anvole. Ola e lolo, ola e, la e la la lile, ola e lale, ola e, la e la e la la. Ola e lolo, ola e, ola e la la lile, ola e lale, ola e, la e la e la la. Mo dimann belmer, ki kote ayo mo zozo finn ale? Belmer dir mwa, mo zozo finn al trene. Ola e lolo, ola e, la e la la lile, ola e lale, ola e, la e la e la la. Ola e lolo, ola e, ola e la la lile, ola e lale, ola e, la e la e la la. Anba Pon Bourzwa, pran lexanp pou rezerve. Anzelina, Marie-Rose, kontan de galan. Ola e lolo, ola e, la e la la lile, ola e lale, ola e, la e la e la la. Ola e lolo, ola e, ola e la la lile, ola e lale, ola e, la e la e la la. Mama gate, dir mo manze met laba, non, mo pa pou manze. Mo pou al fer lagard lor pon. Mo gate mama, mo manze met laba, non, mo pa pou manze. Mo pou al fer lagard lor pon. Ola e lolo, ola e la la lile, ola e, ola e la e la e la la. Ola e lolo, ola e la la lile, ola e, ola e la e la e la la. Mo manze mama, mo manze met laba, non, mo pa pou manze. Mo pou al fer lagard lor pon. Ola e lolo, ola e la la lile, ola e, ola e la e la e la la. Ola e lolo, ola e la la lile, ola e, ola e la e la e la la. E biensir, zot pe ekout lemision de Kot Zot atraver lezond de moradio.com, ki la avek zot tou le samdi apartir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. E lalign telefonn est encore ouvert, c'est le WhatsApp, zot kapav telefone si zot anvi, me fode pa zot tro tarde parski nou res ki enn demi-er pou fer termine lemision. Alors, le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. On y va! Ala kanon klata o zeneral. Kanon bal zeneral. Mo kanon bal zeneral. Mo kanon bal zeneral. Ala kanon bat o zeneral. Mwa kod ou mo wi bal zeneral. Sa kanon la bal zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon klata o zeneral. Zeneral donn explikasion pou bann solda gagn promosion. Zeneral kontan lev lavwa pou met presion lor so bann solda. Zeneral koz enn bout franse, dir pez ton bouton, tir ton kanon. Bann solda kas enn gran kriye, zeneral sa blokaz li araze. Zeneral la kriye solda, la kriye solda, la kriye solda. Tou dimoun pran zot pozision. Enn solda ti fini soule, li anvi fim enn sigaret. Letan li alim zalimet, li rat sigaret, li lames kanon. Zeneral dibout e louke, ala kanon klata zeneral. Kanon bal zeneral, kanon bal zeneral, kanon bal zeneral. Ala kanon bat zeneral, mwa kod ou mo wi bal zeneral, sa kanon la bal zeneral. Letan lapousier leve, ala kanon klata zeneral. Kanon bal zeneral, kanon bal zeneral, kanon bal zeneral. Ala kanon bat Obele la ou ti dans sa pou mwa. Obele la ou ti dans sa pou mwa. Obele la ou ti dans sa pou mwa, gate. La, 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 la. Obele la ou ti dans sa pou mwa. Ode kan madam la pa ti pe dakor. Ape, ape, dir mwa, ape, gagn remor. Mo ti invit li pou nou danse, gabele. Li dir mwa koumsa li pa pou danse. Bigono lor ros, se vre ti pou te gete. Kamaron dres so moustas, ala li lame anguil akorde. E vwala, se mo dernie viraz pou se swar. Lalign telefonn est fermée, e zot pa bizin telefone. Se bon. Mersi, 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 mersi pou zot partisipasion de se swar. E vwala, nou fer le final la. li pou nou. Sega, sega, ki donn nou pli lagam isi. Sega, sega, dan pou nou ena maravann. Sega, sega, ena triang, ena ravann. Sega, sega. Oh my dear friend, I'm writing you, inviting you in my island in the sun. Oh my dear friend. Bizin vinn bwar, bwar, li pou fer lamie. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar koze dir li ki'nn peye. Dan soulaz lavi, zame ti ena sekre. Seki rakont dan bwar dime, partou fini fane. Mem sekre lafami, seki pou kamwad osi. Akoz sa mem souvan zot lame kan larak inn fini. Li ti rant dan bar, tan li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lamie. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar koze dir li ki'nn peye. Li ti rant dan bar, tan li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lamie. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar koze dir li ki'nn peye. Sekre Soulaz. Li ti rant dan bar, tan li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lamie. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar koze dir li ki'nn peye. Ena koze gran nwar, apre pipi dan larmwar. Me sa so vilin, li napa rakonte kan li soule dan bar. Ena bann fam zanfan, kan li aze li inosan. Sekre so kamwad li met lor latab, li met sa lor kontwar. Li ti rant dan bar, tan li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lamie. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar koze dir li ki'nn peye. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, oto ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, net pat ladres. Alala, zot ti get ki pe arive, to nimero sa pou pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, oto ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, net pat ladres. Alala, zot ti get ki pe arive, to nimero sa pou pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. To ti panse kan to fer zonbi, bann la ti pou bizin kile. Okontrer, to donn zot kouraz pou mont enn kabann pou vinn alim twa. To ti panse akoz to enn taper, bann la ti pe bizin per. Okontrer, to donn zot lafors pou dimoun pa dir pe fer dominer. Kot to pase bann la pe rod twa, to'nn fer zot koumsa. Lanwit lizour zot a pe vey twa, to'nn fer zot koumsa. Enn ti konsey ki mo pou donn twa, napa mos bona vini lor koltan. Si bann la krwaz ar twa, zot pa pou koze, mo garanti twa to pou kas kase. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, oto ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, net pat ladres. Alala, zot ti get ki pe arive, to nimero sa pou pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Long porte bann la pe vini, ras diak, galoupe, pa rod fer latet dir pou to razarde. Ar sa bann la to dal pa pou kwi. Mwa mo kone ki mo pe dir twa, taye pou to pa dormi ar douler, parski tou seki finn pas dan zot lame, zot destinasion laba lopital. Long porte bann la pe vini, ras diak, galoupe, pa rod fer latet dir pou to razarde. Ar sa bann la to dal pa pou kwi. Mwa mo kone ki mo pe dir twa, taye pou to pa dormi ar douler, parski tou seki finn pas dan zot lame, zot destinasion laba lopital. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, oto ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, net pat ladres. Alala, zot ti get ki pe arive, to nimero sa pou pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, oto ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, net pat ladres. Alala, zot ti get ki pe arive, to nimero sa pou pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz. kan bann anplwaye, zot pe vinn pou zwe koze. Ar sa bann la pena rate, zot mem zot enn bann tet brile. Zot pa get figir groser, parski zot mem zot enn bann gran leker. Kan ti koze to pa ti ekoute, to lame lipie finn kase. Twa to ti panse kan bann anplwaye, zot pe vinn pou zwe koze. Ar sa bann la pena rate, zot mem zot enn bann tet brile. Zot pa get figir groser, parski zot mem zot enn bann gran leker. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, oh to ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, net rat ladres. Alala, zot ti get ki pe arive, nimero sapo pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. Depi lontan bann la pe get twa, pe get twa, oh to ti rol. Depi lontan bann la pe atann twa, atann twa, net rat ladres. Alala, zot ti get ki pe arive, nimero sapo pe sorti. Pa pou ena personn pou kapav tire, move loraz pe lev lor twa. twa ankor, hein. E vwala, mes chers amis, mo kone ki zot konn sa lamizik la par ker, ziska inn ariv sa ler la, zot kone, kan sa lamizik la zwe, zot kone mo pe dir zot bye bye, au revoir pou se swar. Me zis pou se swar, hein. Pa bliye, demin, mo pou ena pou prezant zot, pa mwa, mo pa pe prezante, me mo pou ena lemision, zot konn tre bien, Clip de la semaine. Alors donc, ça, ce sera à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et puis aussi, bien sûr, mo pou la avek zot mardi swar pou lemision de Sawal e Sega ki nou finn rate lafwa dernier. Enn problem teknik de mon kote, enn problem d'internet de mon kote. Me mo pou la mardi, à partir de 18 heures sur Londres, non, pas 19 heures plutôt, 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. E mo pou la vandredi prosin pou Sega Sans Frontières, à partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et bien sûr, mo pou de retour avek lemision de Kot Zot. Mes chers amis, mo dir zot enn gro, gro mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com, zot fidelite anver lemision de Kot Zot e zot fidelite anver mwa mem. E mo swete ki zot finn pas enn tre bonn sware an ma konpagni. Donk, vwala. Mersi tou bann dimoun ki finn pran zot telefonn, ki finn telefone, zot demann zot bann ti sega. Alor donk, mo dir zot enn gro, gro mersi pou sa. E mo swete ki zot pou kontign telefone dan le prosenn edision de Kot Zot, a demande zot bann ti sega. Sur ce, mes chers amis, mo dir zot bonn nwi. Pas enn tre bon dimans, ziska zot retann mwa. Zot pou trouv mwa pe fer lemision demin, me zot pa pou tann mwa. Me mardi, ziska zot tann mwa mardi prosin sur lemision de Sawal e Sega. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.